Tere tulemast siis meie sessioonile. Tegemist on Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsi sessiooniga, mis keskendub see aasta abiarstindusele. Käime üle süsteemi positiivsed aspektid ja räägime natuke probleemidest ka ja üritame neile siis üheskoos lahendusi leida. Kui ma saaks oma ettekande ka. Aitäh! Mina olen Liis Kibuspu, olen nüüdseks seltsi endine välisasjade asepresident ja teen kõigepealt teile väikese sissejuhatuse, et süsteemist väike ülevaade teha. Kõigepealt räägin sellest, et kes abiarst selline üldse on. Et abiarst on tudeng, kes on läbinud kõik neljanda kursuse kohustuslikud ained ja töötab siis tervishoiuteenuse osutamise juures oma juhendaja käel. Enamasti kohtab neid abiarste haiglates just suvel ja pärast neljanda kursuse lõpetamist. Osad on ka sellised, kes töötavad viienda kursusega paralleelselt ja mõned jäävad vapralt tööle ka kuuenda kursuse praktika kõrvalt. Aga valdavalt 85% tudengitest lähevad kohe pärast neljandat kursust tööle ja see protsent on läbi aastate üsna stabiilselt püsinud. Räägiks siis sellest, et kuidas see süsteem üldse pihta hakkas, miks meil selline süsteem on välja kujunenud. Üks peamisi põhjuseid oli see, et tudengitel ei olnud väga palju võimalust meditsiiniga kokku puutuda praktikavormis enne, kui nad läksid residentuuri. Tudengid töötasid ainult hooldajate ja abiõdedena ja sellest arstitudengi jaoks jääb kindlasti natukene lahjaks. Et muidugi tehti nii-öelda abiarstitööd küll enne seda süsteemi algust, et näiteks tudengid olid tööl hooldajatena, aga täitsid siis ülesandeid ja tegid protseduure, mis tegelikult olid kaugeltki hooldaja vastutus ja pädevuselt väljaspool. Ja muidugi on see süsteem oluline ka siis tööandjate poole pealt, et tegelikult tööjõu puudus ja seda eriti just suveti oli olemas. Eesti arstitudengid hakkasid siis tööl käima Soomes, sest et teadupärast Soomes on selline süsteem juba pikka aega olemas olnud. Ja Soome kolleegid küsisid väga mõistliku küsimuse, et miks te siis endale sellist süsteemi ei tahaks teha. Nüüd aastal 2007, oktoobrikuus, oli teadaolevalt esimene arutelu siis sellel teemal. Et oli PERHIS konverents, kes ravib meid homme, kus võtsid sõna Martin Tell ja Merit Tõnispoeg ja arutasid siis sellise tuleviku vaatava suuna üle. Sellest oli muidugi kinni haarata, et aastal 2008 ja 2009 sai siis Eesti arstiüliõpilaste selts kokku ka sotsiaalministeeriumiga, kus parajane minister oli siis Maret Maripuu ja räägiti läbi ka siis Eesti Arstide Liiduga, Eesti Haiglate Liiduga ja ka Tartu Ülikooli arstiteaduskonnaga, kus siis kõik need osapooled olid tegelikult väga positiivselt meelestatud selle suhtes, et anda ka arstitudengitele võimalus siis meditsiinisüsteemis töötada. Et peamised siis partnerid olid meil seal Urmas Sule, Eesti Arstide Liidu president Andrus Mäesalu ja Tartu Ülikooli arstiteaduskonna poolt dekaan Joel Starkov. Nüüd kõigi nende arutelude tulemusena aastal 2019 saigi valmis siis tudengite poolne kontseptsioon, milline see süsteem võiks hakata välja nägema. Ja sellega pöörduti ka siis uue sotsiaalministri Hanno Pevkuri poole. Nüüd selle süsteemi väljatöötamisel oli meil tegelikult väga suur abi Soome poolt, kus siis Iiro Kahriaho oli see, kes jagas oma kogemusi Soome poolt, et aidata meile enda süsteemi välja töötada. Aastal 2010 moodustati sotsiaalministeeriumis selle jaoks spetsiaalne komisjon, et töötada välja siis õiguslikud alused selleks, et tudeng saaks abiarstina töötada. Ja see viis selleni, et 16. detsembril aastal 2010 võetigi vastu tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muudatus, mis siis sõnastab selle nii, et neljanda kursuse läbinud tudeng saab töötada tervishoiuteenuse osutamise juures juhendaja käel. Kus juures tegelikult sõna abiarst seadus ei maini, et tegelikult see nimetus abiarst on meie enda poolt siis süsteemile antud ja seda defineeritud ei ole. Ja sellest järgmisel suvel
Aastal 2011 läksidki esimesed agarad tudengid Eesti haiglatesse tööle. Nüüd esimesel suvel töötas haiglas umbes 35 abiarsti. Nüüd pärast seda esimest aastat meil tegelikult väga täpseid numbreid teile edastada ei olegi. Need numbrid on tuletatud iga-aastastest tagasisidadest, aga need on üsna hästi peegeldavad siis seda, et mis see arvukus abiarstidel on. Et nagu näha, siis juba teisel aastal tõusis hüppeliselt nende tudengite arv, kes tahtsid ja said abiarstina tööle minna, et see tõusis juba üle 100. Ja seda tõusutrendi on ilmselgelt siit näha, et eelmine suvi on siis abiarstina töötanud juba ligi 160 tudengit. Ja rääkides nende inimestega, kes olid süsteemi algusaastate juures, siis nemad ei osanud tegelikult ette näha, et see huvi tõesti nõnda suur saab olema. Nüüd räägiks ka sellest, et mis riigis meie tudengid töötavad. Et kuna ma tõin välja, et miks süsteem oli tudengite jaoks vajalik, et just praktika aspekt ja meditsiiniga kokkupuutumine ning haiglate poolelt see, et tudengid tegelikult peaksid ikkagi saama varakult kokku puutuda meditsiinisüsteemiga just Eestis, sest et me tõesti usume, et see on üks aspekt, mis aitab noori tudengeid ja siis hiljem ka noori arste hoida Eestis, on see, et nad saaksid varajase kokku puuta just Eesti haiglatega ja Eesti meditsiinisüsteemiga ja käia ka Eesti perearstikeskustes tööl. Nüüd aastal 2014, mis tegelikult oli üsna hiljuti, käis Soomes tööl abiarstina 13% tudengitest. Nüüd viimased kaks aastat on näha, et aastal 2016 oli see protsent 3 ja aastal 2017 oli see protsent 2. See vahepealne pisikene tulp esindab siis neid tudengeid, kes on töötanud nii Eestis kui Soomes. Et juba siit on näha, et see võimalus, et Eestis saab töötada, tähendab seda, et tudengid võtavad sellest võimalusest kinni ja tegelikult tahavad nad käia siin abiarstina tööl. Siis natuke sellest, et miks haiglad üldse palkavad abiarste tööle. Et eriti algusaastatel oli hästi oluline aspekt see, et tööandjad tahtsid pakkuda arstitudengitele igakülgset võimalust haridust saada ja nende haridust parandada just siis sellest praktilisest aspektist. See on kindlasti väga oluline, see on üks alustalasid, miks see süsteem üldse sai loodud. Aga mis on positiivne nähtus, on see, et viimast aastatega on siia kõrvale väga oluliseks tõusnud ka töökoormuse leevendamine, mis näitab seda, et siis töökohtade pakkujad näevad abiarstides ka tegelikult tõsist lisandväärtust ja abiväge oma tööjõupuuduse lahendamisel. Muidugi selle kõrval on väga olulisena ikkagi püsinud see, et kõik on huvitatud sellest, et tudengid saaksid kõige parema võimaliku hariduse. Aga lisaks palgatakse neid tööle ka sellepärast, et puhkustajal on vaja asendajaid leida ja kes see muu töötab 2 kuud, hea meelega kui tudeng. Ja samuti ka siis reklaam, mis on just lootus, et abiarst tuleb tulevikus samasse kohta tagasi tööle. Ja see on pigem just suuresti oluline väikeste kohtade tervisajuasutuste puhul. Nad saavad abiarstile tutvustada nende töökorraldust, kokkupuudet siis nende meeldiva ja toetava kollektiiviga. Ja loota, et võib-olla tuleb see tudeng siis arst residentina või arstina hiljem sinna tagasi tööle. Ja kõigi nende aastate jooksul, mis me oleme tagasisidet kogunud, on tegelikult ainult üks vastus olnud see, et lihtsalt rahaliselt soodsam on abiarsti palgata. Et ma loodan, et see ei tulene sellest, et siis tervishoiuasutused ei julge nagu öelda, et me oleme mingi odav tööjõud, sest tegelikult, eks me natuke oleme, me oleme tõesti abiarstid, aga see on selles suhtes väga positiivne nähtus, et see ei ole mingi ajendav faktor nende palkamiseks. Kui tagasisidest rääkida, siis tahaks puudutada ka seda, miks see tagasiside meie jaoks just nii oluline on. Et miks me saadame iga aasta kõigile kirju korduvalt, palume neid täita, on see, et me tegelikult ka tahame hinnata, mis selles süsteemis toimub. Ja me tahaksime ka siis neid probleeme reaalselt lahendada ja ellu viia muutusi. Et selleks näiteks on üks hea töövõit, et aastal 2013, ehk et selleks ajaks oli töötanud haiglates ainult 2 suve abiarstid, ilmestus juba tagasisidest,
et tegelikult oleks abiarstil palju parem töötada, kui ta saaks näha patsiendi varasemaid andmeid e-tervise infosüsteemist ja samuti esines ka vajadust välja kirjutada retsepte. Ja see ei tulenenud ainult tudengite tagasisidest, vaid seda oli väga tugevalt ka kajastatud juhendajate poolsetes arvamustes, et nende tööd koos abiarstiga oleks lihtsustanud ja tõhustanud oluliselt see, kui tudeng näeb patsiendi varasemaid andmeid ja kui ta saaks ka mingil määral osaleda siis selles retseptide kirjutamises. Nüüd läks 4 aastat aega ja tahaks tänada kõiki neid inimesi, kes palju vaeva ja tööd tegid. Sest et 17. märtsil aastal 2017 võetigi vastu siis tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muudatus, mis võimaldab abiarsti ligipääsu e-tervise infosüsteemi. Samuti oli siis selgituskirjas juttu sellest, et abiarst saab selle nii-öelda kahe allkirjaga retseptiõiguse, mis siis sisuliselt tähendab seda, et abiarst valmistab retsepti ette, ja see läheb tema juhendajale kinnitamiseks, et siuke kontroll on peal. Aga otseselt seaduses seda sõnastatud ei ole. Aga nüüd viimases tagasisides ilmestus, et noh, see on võib-olla natukene, ei ole nii kiiresti läinud selle siis võimaluse loomine. Et kui tuua nüüd tervishoiuteenuste osutajate poolt, siis tagasiside välja on öeldud, et võimaldab mõlemat on ainult 39%. Ja see, et võimaldab vaid e-tervise infosüsteemile ligipääsu, on seal 29%. Et noh, minna on veel, et see saaks tõesti kõigitele töötavatele abiarstidele tagatud. Nüüd tudengite tagasisidest oli tegelikult üle pooltel öeldud, et nad ei saanud ei ühtega teist teha. Ja siuke 16% ja 10% oli see, et kas said kahe allkirjaga retsepti kirjutada või said ligipääsu e-tervise infosüsteemile ja osadel siis said mõlemat, aga üsna vähe. Kus see vahe võib tulla on see, et suurem osas tudengid ikkagi töötavad haiglates, aga tagasisidele vastavad meil palju agaremalt just perearstikeskused, et sellest võib see siuke ebakõla või mitte vastavus tuleneda. Ja noh, muidugi võib-olla on see ka teadmatus, et kas ma siis nüüd saan või kelle kontalt ma parajasti sisse olen logitud. Sest üks kõige suuremaid mures oligi see, et ega see, et abiarst ei saanud retsepte välja kirjutada või ei saanud digilukku ligipääsu, ei tähendanud, et ta seda tegelikult ei teinud. Lihtsalt oldi sisse logitud oma juhendaja kontalt ja kõik töö käis juhendaja kontalt. Et selle vastu me üritame ka selle muudatusega natukene siis võidelda. Nüüd tooks välja ka selle, et kuidas üldse selle süsteemiga rahul ollakse. Et tagasiside on tegelikult väga tugevalt positiivne. Tervishoiuasutused on süsteemiga väga rahul. Üksikud vastused on need, mis 5-punkti skaalal ütlevad, et rahulolu on alla 4 punkti. No see siuke iga-aastane kõikuvus on normaalne. Nüüd tudengid on alati natuke kriitilisemad kõige suhtes, aga siiski nähtavalt on, et inimesed on väga rahul selle süsteemi ja selle võimalusega ennast praktiliselt harida. Nüüd tooks välja ka, mis on meie eesmärgid kogu selle süsteemiga, et need tulenevad meie strateegiast. Ja esimene punkt seal on see, et abiarstinduse süsteem peaks olema läbipaistev ja efektiivne, mille esimeseks indikaatoriks on see, et aastaks 2018 on meil seadusega tagatud see kahe allkirjaga retseptiõigus ja ligipääs e-tervise infosüsteemi, mis on siis osaliselt roheline, osaliselt punane, sest et tegelikult see seaduse muudatus on läbi läinud. Nüüd teine punkt seal on see, et hiljemalt aastaks 2020 on abiarstinduse süsteemil riiklik rahastus. See on nüüd natukene siuke ambitsioonikam punkt ja võib-olla seda me saame arutada siis selles diskussiooni osas. Ja lisaks soovime me südamest seda, et abiarstina töötamine oleks siis loomulik osa tudengi arstiks kasvamisest siin Eestis, et nad leiaksid, et tõesti abiarstina töötamine oma õpingute jooksul oleks midagi, mida nad tahavad teha ja oleks midagi, mis on täiesti loomulik ja igapäevane nähtus.
Ja selle indikaatoriteks valisime me selle, et aastaks 2020 on kuuenda kursuse alguseks töötanud abiarstina 60% tudengitest ja see on meil kindlasti täidetud. Juba viimased kaks aastat on nüüd saanud üle 60%, aga jäänud alla 70%. Ja teine indikaator on see, et aastaks 2020 on 90% nendest töötanud tudengitest teinud seda just Eestis. Ja nagu paar slaidi tagasi oli näha, siis selle oleme me küll aga saavutanud, et see on langenud tõesti suuresti. Ja tagasi sidedest on näha olnud ka seda, et inimesed soovivad ühte kohta, kust leida seda informatsiooni, mida ma teile siin räägin. Ja see tõttu pingutasime me viimase kuu jooksul väga, et luua siuksed tekstid, mis aitaksid nii tudengiti, nii haiglaid kui perearstikeskusi. Ja see on meil leitav kodulehelt eas.ee, ilusti abiarstinduse nupukeselt. Ja seal on kirjas ka üldinfo ning üldinfo alt on leitav ka tagasiside, mis on meil igaastaselt kogutud. Ja nüüd, kui te sisse tulite, siis te nägite kindlasti neid voldikuid, et ma soovitan kõigil selle kaasa haarata siit, kui nad seda veel ei ole teinud, et siin on siuke väike lühikokkuvõte. See on natukene rohkem suunatud küll tervishoiuasutustele, et mis, kes abiarst on, kus temast võiks kasu olla, miks teda tööle võtta ja mis see patsiendipoolne kasuga sellest kõigest võiks olla. Nüüd aitäh ja küsimused kommentaarid on siis oodatud meil diskussiooni ajal. Ja selle diskussiooni jaoks ma annakski sõna meie moderaatorile Priit Ohverile. Tere ka minu poolt kõigile. Nimi Priit Ohver. Olen ka olnud kunagi välisasjade asepresident Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsis abiarstinduse teemasid ajanud. Hetkel viienda kursus arstitudeng ja et kõik oleksid teadlikud, siis töötan ka samal ajal sotsiaalministeeriumis e-teenuste valdkonnas, nii et tegelikult osalt puutun kokku ka nüüd selle ministeeriumi köögipoolega. Selleks, et meie diskussiooni nüüd edasi viia, paluksin meie esinejad siia lavale, et alustaksime Aile Kaasikust Rakvere haigla EMO juhatajana. Tere päevast kõigile, mina olen Aile Kaasik, juhatan Rakvere haigla EMO-t ja abiarstindust oleme rakendanud aastast 2011. Siis Ülle Jakovlev, abiarstide juhend Ida-Tallinna keskhaiglas. Ülle, sa võid ka juba siia üles tulla ja võid ka mikrofoni võtta. Ja... Tere, mina olen siis Ülle Jakovlev ja juhendan samamoodi abiarst Ida-Tallinna keskhaiglas. Et meil on siis ka abiarstinduse esimestest aastatest käinud inimesi suviti tööl ja muidugi ka praktikal hiljem, et praktika ei ole just see abiarstina töötamise, ei ole samaväärne, praktika on kohustus, aga endokrinoloogia osakond on siis see, kus mina olen neid juhendanud. Ja endokrinoloogia on selline pisik eriala, et võib mõelda ju, et mis selle abiarstil siin endokrinoloogias teha on, aga me oleme hästi paljude teiste osakondadega seotud, et me konsulteerime paljusid osakondi, nii et tegelikult meie osakonna läbi näeb väga paljusid teisi osakondi meie haiglas. Ja. Nüüd Heli Paluste, Sotsiaalministeeriumi tervishoiuvõrgu juht. Ja võid ka siis tutvustada ennast, mis kokku puuda on abiarstindusega. Mina olen siis Heli Paluste Sotsiaalministeeriumist, nagu juba öeldud, ja olen selle abiarstinduse süsteemi juures olnud selle loomise algusest päris, nii et mäletan kõiki neid diskussioone selle päris alguses ennem kui see asi jõudis seaduse tasandile ja selles mõttes oman küll ajaloolist mälu. Nüüd Liis Puis, reumatoloogi resident. Võtsad mikrofoni, pütte Liisile mikrofoni ulatada. Okei, ma räägin see sisse, tere. Mina olen Liis, praegu siis olen esimese aasta reumatoloogi resident ja siis umbes täpselt aasta tagasi tegin oma viimase valve abiarstina ja töötasin siis kokku abiarstina kaks aastat.
Nii, ja kuna Liis Kibuspuu ei ole meil laval tükk aega olnud, siis palun, et tuleksid ka tagasi. Ja saaks Liisile mikrofoni ulatada ka. Ja ma olen siis ka Liis. Et olen abiarstindusega kokku puutunud nüüd 3 aastat. Esimene aasta viisin läbi siis suurt tagasisidekogumist. Teine aasta töötasin isa abiarstina. Ja nüüd siis olen aasta aega välisasjade asepresidendina seda kogu kupatust üritanud natukene eest vedada. Aitäh. Enne kui me alustame paneeldiskussiooniga, selgitan ka natukene reegleid. Et igal hetkel on võimalik küsida küsimusi. Seda võite teha siin samas ruumis, tõstes lihtsalt käsi ja Annabel jookseb mikrofoniga teie juurde. Kui ma ei märka, et teil küsimus on, siis võite lehvitada. Kui ma ikka ei märka, võite natukene häält teha. Aga kõige lihtsam on tegelikult, kui te lähete Facebooki, eeldusel, et te pole oma kontot veel ära kustutanud seal, ja lähete Eesti arstide päevade lehele, Eesti arstide päevad 2018, ja seal on abiarstinduse sessiooni kohta eraldi postitus, ja selle postituse kommentaaridesse saab ka küsimusi jätta, et neid aegajalt sosistatakse mulle ka kõrva. Nii, aga meie paneel diskussiooniga on lood sellised, et mina esitan küsimusi aegajalt kõigile, aegajalt eraldi teile. Ootan teie ausaid ja konkreetseid vastuseid. Ja alati on siis võimalik, et isegi kui küsimus ei ole teile suunatud, aga kui te tunnete, et te tahate seda teemat kommenteerida, et siis lihtsalt antke märku ja võite julgelt sõna võtta. Arutelu on meil siis mitmes blokis. Ja mõtlesime, et alustaks sellisest üldisest blokist, ehk siis mis tolku nendest abiarstidest ikkagi on. Ja siin ma pöörduksin Liis Puisi poole, kes on mitte ainult siis aastaid töötanud abiarstina, vaid on ka tegelikult päris palju tööd teinud, et abiarstidel oleks vastav tugi, et oma tööd hästi teha. Et Liis, sa töötasid Põlva haiglas, kui ma õigesti mäletan. Ja nüüd oled sa resident kus kohas? Tartu Ülikooli kliinikumi reumatoloogias. Et kuidas aitasid sind abiarstina omandatud kogemused nüüd residentuuris? Ma võib-olla natukene enne avan seda tausta ka, oma nii-öelda abiarsti tausta, et ma võib-olla nii-öelda arustasin oma karjääriredelit ebatraditsiooniliselt, seda siis selles mõttes, et ma ei olnud tegelikult enne üldse meditsiini valdkonnas töötanud, ma ei olnud põetaja olnud, ma ei olnud abiõde olnud, et minu esimene nii-öelda töö meditsiinis oligi abiarst. Ja et asjale veel vürtsi lisada, otsustasin ma muidugi minna maakonnahaiglasse ja otsustasin minna sellisesse maakonnahaiglasse, kus tegelikult nii-öelda statsionaarselt emoarsti olemas ei olegi. Et seal ongi abiarstid, on õed ja vastavad siis osakonnaarstid, kes siis käivad nii-öelda all emos patsiente konsulteerimas. Ja mis võib-olla veel selle asja tegi natuke keeruliseks oli see, et ma olin siis just lõpetanud 4. kursuse ja nagu me kõik teame, 4. kursusel ei tea sa lastest midagi, ei tea sa neuroloogiast midagi ja noh, tegelikult ei tea sa üldse suurt midagi. Et selles mõttes see oli üks väga omapärane kogemus, see oli väga hea kogemus ja noh, iga ilma asjata ei öelda, et mis ei tapa teeb tugevaks, tegi küll tugevaks. Aga mis see siis mulle kaas andis, et tegelikult ma selle peale isegi kodus ei mõtlema, et mis on see esimene asi, mis mulle meelde tuleb. Ja võib-olla ma ütlen midagi väga nüüd ebatüüpilist, ma ei tea, võib-olla ma loodan, et on inimesi, kes samamoodi on mõelnud või mõtlevad, et tegelikult kui me mõtleme, et miks tahavad tudengid minna varakult tööle, ma arvan, et enamustel tuleb esimesena asjana mõttesse see, et tahaks teha kuskile väga auke või siis neid auke, mis ei pea kuskil mõnes kohas olema, neid hoopis kinni panna. Ja õmmelda, panna torusid, kõiki asju, et tahaks jubedalt seda käelist tegevust. Ja see kõik on väga oluline, õmblemise kogemus, seda kindlasti abiarstina eriti siis emos töötades saab ja see on tõesti üks väärtus, mille ma seal kaasa sain, aga tegelikult kui ma nüüd tagasi mõtlen, siis mis võib-olla oli kõige olulisem asi oli see, et abiarstina ma sain võib-olla oskuse või vähemalt parema oskuse, kui mul enne oli koguda anamneesi, et ütleme nii, et tegelikult kõik patsiendi käsitlus, kogu see asi algab pihta ju anamneesist. Ma õppisin emos, esiteks ma nägin seal nii palju erinevaid patsiente, alates väikestest lastest kuni eakateni, erineva taustaga inimesi, erinevaid inimesi ka selles mõttes, et kellelt tuli seda anamneesi välja pinnida, kes rääkis seda natukene võib-olla liiga palju,
et kõik seda ma tegelikult, ma arvan, et see on üks väärtuslikum oskus, mis ma sealt sain, et ma õppisin rääkima iga inimesega. Et seda ma olen ka näinud nüüd oma hilisemas elus, et tegelikult kohe, kui ma arstiteaduskonna lõpetasin, noh, natukene ma puhkasin, aga ma läksin juba samal suvel tööle üldarstina. Ja koht, kuhu ma läksin, oli psühhiaatriosakond. Ja seal ma tundsin, päris reaalselt tundsin esimest korda, et kui hea mul oli tööle minna ja kui hea, et ma olin parem patsientide kokku puutunud, sest no psühiaatrist teadupärast sa pead rääkima inimestega väga isiklikel teemadel, see ei tule alati kohe väga kergelt, aga mul ei olnud nagu seal kordagi sellist mõtet, et issand, kuidas ma nüüd lähendan neid asju küsima, et kõik oli kuidagi, noh, sa olid selle oskuse varem juba kaasa saanud, et sa oskad läheneda patsientidele, sa oskad ka sellistele nii-öelda habrastele patsientidele läheneda, et tegelikult see läks väga valutult ja residentuuris samamoodi. Et ma arvan, et see on tegelikult kõige väärtuslikum asi, mis ma sain. Aitäh. Ma veel jätasin rahule, et ma küsiks nüüd ka teiselt poolt, et see on nüüd, mis sina oled saanud, aga mis sa arvad, mida abiarst toob haiglale või perearsti praksisele? Esiteks ma arvan, et tegelikult igale võib-olla sellisele, eriti võib-olla maakonna haiglas, kus paljuski töötavad sellised võib-olla natukene vanemad arstid, et see kuidagi see nooruse rõõm tuleb sealt kaasa ja sellised uued ja värsked teadmised. Ja tegelikult on väga huvitav diskussioon tekib nii-öelda noorte arstide või siis ka abiarstide ja vanemate kolleegide vahel, et ühel poolt meie võib-olla toome neile kaasa mingeid uusi lähenemisi, mõtteviise, nemad jagavad meile oma kogemusi. Ja muidugi see tegelikult see nii-öelda see tööjõupanus on väga oluline samuti, et mina mäletan, et koht, kus mina töötasin, et seal oli muidu selline süsteem, et abiarstid siis läksid sinna tööle nii-öelda iga tööpäev kella 4:00 siis kuni järgmise hommikuni ja kõik nädalavahetused. Ja ühel hetkel siis maakonna haigla rahaliselt ei olnud enam nii-öelda võimeline abiarste nii palju hoidma seal tööl ja jäädi ainult siis selle nädalavahetuse süsteemi peale. Ja oli kuulda tegelikult arstide seas väga suurt nurinat, et see tegelikult, kui sa oled valvearst kuskil osakonnas, siis käia iga selle patsiendi pärast seal all, tal on võib-olla mingi väga lihtne probleem, mille pärast seda üldse ei peakski kutsuma, aga noh, õde tegelikult ei saada neid ju alati ära. Et tegelikult see suurendas väga olulisel määral nende töökoormust. Et nemad näiteks seal oma osakonnas ei saanud enam nii palju selle mõnele teisele patsientile pühendada, nad pidid pidevalt siin alla hakkama jooksma. Aitäh. Aile, kuidas on sinu seisukoht? Mis väärtust on abiarstid toonud Rakvere haiglale? Et tegelikult natuke kaavan tausta, et meie alustasime esimeste abiarstidega sellises süsteemis, et need tollel hetkel tudengid olid meil alustanud siis hooldajatena, teinud läbi abiõe staadiumi ja siis järgmise nad olid abiarstid, nad olid nagu meil süsteemis tuttavad, kui nad arstina alustasid, aga iseenesest see kasutegur on väga suur just nimelt selle poole pealt, et kui meil EMOs on patsientide pealevool ka suur, et siis selle, noh, ütleme ka anamnestilise poole töö, anamneesi äravõtmine, esmane ülevaatus ja ka esmase, ütleme, selle analüüside uuringute seadmine, et see tuleb neil hästi välja. Ja noh, tausta suhtes nii palju ka, et meie EMOsse ei võta tööle nagu abiarsti niimoodi, et ta tuleb ja teeme avalduse ja järgmine päev ta on kohe abiarst ja valvegraafikus. Et need abiarstid läbivad siis meil EMOs sellise eelõppeperioodi, kus nad siis tutuvad kõik võimalike, ütleme, selle süsteemidega, kuidas asi paperimajandus käib ja on meil ka siis tehtud seal teatud ettevalmistused, on teatud protokollid, analüüside võtmise osas teatud haiguste seisundite puhul, mille järgi peaks siis juhenduma ja ka abiarstid meil EMOseid saavad tagasi sidestatud, et mina siis loen patsiendi kaarte ja annan patsientide käsitluse kohta siis abiarstidele tagasi side. Mitte küll iga juhtumi kohta, aga noh, see tagasi side tuleb siis nagu kahes valdkonnas, kas siis positiivne või siis ka vahel negatiivne. Et need, noh, arutame siis läbi, et kuidas oleks võinud taktika olla ja kas see oli kõige optimaalsem lähenemine. Et selles mõttes nagu meil on selline
suhestumine, sidestumine, aga kasu on meil neist väga palju praegu küll. Aitäh. Ülle, sa oled väga palju abiarstidega kokku puutunud. Kuidas on sinu seisukoht selle küsimuse osas? No mina siin tõesti nõustuksin residendi sellise tundega või mida tema sai abiarstina töötades, et see kasu ja see no ütleme informatsioon, mis see levib, see on kahesuunaline tõesti. Et see on tõesti selline, et meie saame ka väga palju abiarstidelt, me saame siukest särtsu ja rõõmu ja uusi teadmisi, mida teie olete ülikoolis õppinud ja me saame teada, kuidas üliõpilasi praegusel hetkel õpetatakse ja mida uut neile õpetatakse. Ja nemad meie käest saavad siis ikkagi, ma loodan, et meie parimaid kogemusi. Ja alati, kui uus abiarst tuleb, et siis tekib nagu mingisugune selline uus elu jällegi osakonda, et noh, inimene on teissugune ja siis õpime teda tundma, tema õpib meid tundma ja see diskussioon alati, mis arstide toas nagu toimub, et ma arvan, et see on hästi selline vastastikune, et mõlemad pooled saavad sealt ikkagi hästi palju positiivset. Et loomulikult on abiarstidest koormuse jaotamisel, et meie tööpäevad on ju väga tihedad ja me oleme siis hõivatud ambulatoorses töös, me oleme statsionaarses töös, me käime EMO-s, meil on nagu EMO valved, selles mõttes, et arstide vahel on jaotatud telefon, et kes mis nädalal siis käib seal EMO-s allkonsulteerimas ja noh, abiarstist on tõesti selles mõttes ikkagi väga palju abi, et ta võib selle esmase ülevaatuse ise ära teha ja siis tuleb ja räägib, et mis mured on, et kuidas me saame aidata. Nii et noh, ma arvan, et väga, väga palju aspekte siin on, millest meil on abiarstidest kasu. Aga noh, väiksed murekohad ka, et ma ei tea, kas siin juba on õige seda sisse tuua, aga noh, tõesti, et kui abiarst vaatab esimest korda patsienti ja tahab tema kohta rohkem infot saada, siis ma võin öelda, et meie haiglasta praegu digilukku ei pääse. Selle juurde tuleme ka hiljem tagasi. Nii, aitäh. Ma olen palju nüüd kuulnud siin, et abiarstist on toob värskus, ta aitab esmast läbivaatust teha, sellega lahendab natukene koormuse küsimust, et teeb ka kergemaid juhtumid ise, aga kuidas on näiteks ravipoolega? Et abiarsti suhe ravi. Just, et mis kasu on abiarstidest ravitegevuses, et mitte ainult siis anamneesi võtmine ja uuringute tegemine, vaid ka ravi pool? No eks abiarst ikkagi teeb oma esimesed sellised pakkumised, et kuidas tema selle patsiendi ravi muutmist näeb või kust poolt tema alustaks, et võib-olla lihtsamad asjad saab ta ikkagi ise alustada. Aga nii mõneski küsimuses, kus ikkagi vähegi ebakindlust on, et ma soovitan juhendajaga nõu küsida. Ja juhendaja kindlasti võiks olla siis ikkagi, kui mitte kogu aeg kõrval, siis vähemalt telefonikõne kaugusel. Et kuidas sina selle ravi aspekti kommenteeriksid, et palju sa ise said alustada ravi? No selles mõttes, et see on... Ma arvan väga õige mõte, et kui on küsimused, siis alati tuleb läbi arutada ja seda sai seal haiglas ka väga hästi teha. Aga selle ravi poole pealt, et kuna mina olin erakorralise meditsiini osakonnas, et siis alati võibolla ei olnud sul nagu nii-öelda piisavalt ajalist ressurssi, et võibolla seda konsultatsiooni sealt ülevalt ära oodata, sest kui on mingi väga äge valu, muidugi sa määrad ju valuravi kohe, on ju, et sa ei patsient ei pea ootama seal tund aega selle valu käes. Ja noh, sellised võibolla erakorralisemad situatsioonis ikka lahendsid ära, aga kui oli juba küsimus sellises koduses ravis või, et noh, siis oli alati ikkagi hea eriti alguses need asjad läbi arutada, et kas või esitada siis oma mõte, et mina teeksin näiteks, et määraksin talle selle koju ja selle edaspidi, et mis te arvate, kas see sobiks ja oli alati hea, kui noh, arst siis selle üle vaatas ja nõustus sinu mõttega või siis pakkus midagi muud välja. Ma hea meelega kommenteeriks seda, et EMO aspektist on niimoodi kindlasti, et see ravi määramine ja esmase, et ütleme ka ravivõtte, et võib see arbiarst väga edukalt ära sooritada, et kindlasti ei saa sellega kohe hakkama võib-olla värskelt alustanud abiarst, aga kui tal on juba EMO-s töötamise kogemus ja eriti need, kes siis on töötanud 4. kursusest kuni sinna 6., et nende, ütleme, kogemuse
süvenemine ja sisse elamine, et nad väga-väga edukalt saavad hakkama esmaste ka ravivõtetega ja kindlasti siin on see väga õige Ülle märkus, et see, kui ei ole koha peal juhendajat, siis ta peaks olema telefoni kõne kaugusel. Et saab võtta telefoni ja küsida, et mul on selline mõte, et kuidas tegutseme, sest EMO tõesti on selline koht, kus vahest tuleb teha väga palju kiireid otsuseid järjest. Jah, et selles mõttes võib-olla osakonna töö natukene erineb sellest, et kui EMOs tuleb tõesti kiiresti teha ja esmased asjad kohe ja kähku ära teha, et tõesti, et patsient ei pea valu kannatama ja seda oskab abiarst kindlasti teha, aga kui on küsimus mingi keerulisema raviskeemi korrigeerimises, et siis tavaliselt ikkagi me soovitame koos need otsused teha. Okei. Heli, oled nüüd tegelenud abiarstindusega, nagu mainisid, alguspäevadest saadik. Et minu küsimus on, miks? Et mis on riigi seisukohast see kasu abiarstist? Tegelikult, kui see ettepanek nagu meieni jõudis, siis peab ütlema, et ega tõenäoliselt ilma arstiüliõpilaste endi sellise väga selge nägemuseta meie selle peale kindlasti ei olekski tulnud, sellepärast, et kogenud kolleegid siin saalis kindlasti teavad, et ega siis üliõpilased on töötanud ju haiglates ja tervishoius nagu enne seda ka ja töötasid küll hooldajate, küll õdedena, sõltuvalt sellest, kui kaua siis keegi parasjagu õppinud oli, nii et me tegelikult ei osanud selles nagu probleemi näha, aga tõesti arsti üliõpilastel endil oli nagu väga selge visioon ja kogemus põhjanaabrite juurest ja niimoodi see väheaval kerima hakkas ja ma arvan, et sellisena nagu ta täna toimib, on see tõesti selline väga positiivne edulugu iseenesest. Ja lisaks sellele, et noored saavad nüüd tõesti sellisel viisil töödata mitte hooldajate või õdedena, vaid kohe päris nii-öelda abiarstidena, nagu neid ollakse harjunud kutsuma, see on igati hea. Ja lisaks sellele tegelikult, kui ma nüüd ütlen, mis kogu see protsess on ministeriumi jaoks nagu annud, siis tõesti ega enne seda nagu poliitika tegemisse arsti üliõpilased üldse väga kaasatud ei olnudki. Et selle protsessi käigus kujuneski noortest tegelikult selline täiesti osale ja kõikides poliitika kujundamise protsessides ja me väheaaval oleme aina rohkem hakanud neid kaasama erinevatesse muudesse diskussioonidesse ka, nii et see protsess tõi nagu arsti üliõpilaste ühenduse tegelikult poliitika kujundamisse, mis on olnud väga, väga, väga värskendav, väga, väga kasulik, ma arvan. Ja me oleme noortelt saanud selle abiarstinduse süsteemi nagu tagasiside kaudu ka väga sellist ausat ja otsekohest tagasisidet, mida võib-olla muidu ei saaks. Noored on väga, väga ausad ja väga tulihingelised ja kriitilised teine kord, mis on ka hea. Nii et sellest on nagu meile ka väga palju abi olnud, pluss see teadmine, mis nagu tegelikult noorte jaoks oluline on, kuidas kogu see õppeprotsess ja hilisem õppimine residentuuris ja mis on nagu tegelikult noorte ootused ja nii edasi, et see niisugune tihedam kontakt üliõpilaste ühendusega on olnud väga, väga kasulik meile ka. Saalist meil vahepeal küsimusi pole tulnud, aga meil on üks Facebooki küsimus, mis on ikkagi paljudel noortel tudengitel pakub huvi, et näiteks Aile ja Ülle, et kui teie palkate abiarsti, siis milliseid omadusi, oskusi ja teadmisi te eeldate, et mida peaks üks tudeng, et mida saaks üks tudeng teha, et olla võimalikult atraktiivne abiarst teile? Et kui meie palkame abiarsti EMO-sse,
siis kindlasti sellel inimesel peavad olema sellised omadused, mis vastavad siis EMO arstile, et ta peab olema kiire, ta peab olema suure pinge taluvusega, tal peab olema tahtmine õppida ära mingid käeline tegevus ja muidugi ka laialdased baasteadmised. Ja noh, ega siis selliseid omadusi ju kohe põhimõtteliselt ei näe ära, kui inimene saadab enda CV või tuleb esimesele kohtumisele. Siis meie tegelikult oleme rakendanud sellist võimalust, et me oleme saanud neid inimesi kutsuda osakonnaga tutvuma ja vaatama, kuidas see tööprotsess kulgeb ja vaatama, kas nad nagu sobivad sellesse tingimustesse, kas nad peavad sellele koormusele vastu ja kas nad tahavad siis sellele olukorrale vastu astuda. Et see on kindlasti natuke teissugusem kogemus, kui nüüd ütleme, palgataks siis patsienti, rohelise tsooni patsienti EMO-sse käsitlema, sest meie ikkagi põhimõtteliselt oleme läinud seda teed, et me lubame selle abiarsti ka ikka raske patsienti juurde, küll koos juhendajaga või siis noh, valves olevate arstidega, et ta saaks nagu maitse suhu sellest tõelisest meditsiinist. Et kindlasti on see situatsioon teissugune, kui nüüd tõesti palgata siis ainult ütleme siis sellise kas traumapunkti või rohelise tsooni patsienti tööle. No mina nagu, meil on nagu olukord natuke rahulikum osakonnas, et selles mõttes meil ei ole kohe sellist actionit ja me tegelikult ei esita mingeid erilisi nõudmisi abiarstile, et tegelikult peab olema lihtsalt tahtmine. Kui sa näed, et inimene tahab tulla, ta tahab teha, ta peab ju kuskilt alustama. Et kui ta on juba neljandale kursusele jõudnud, siis üldjuhul on ta ikkagi juba mingis mõttes selle tööga tuttav, ta on ikkagi kuskil kokku puutunud, et tegelikult me väga kõrgeid nõudmisi nendele inimestele ei pane, et me põhimõtteliselt võtame ikkagi tööle inimese, kes avaldab soovi, ta tuleb esimesele kohtumisele, me räägime, vestleme temaga ja kui tundub, et sobib, siis sobib, et me ei ole tegelikult kedagi tagasi lükanud, et pigem on küsimus selles, et kuidas abiarstid selle info kätte saavad, et kus siis vajatakse tema tööjõudu ja millal ta peaks ühendust võtma, et siis saaks oma soovitud osakonda. Et küll siis töökäigus selgub ja tegelikult on ju tegemist inimestega, kes tulevad koolipingist ja tahavad siis seda esimest touchi patsiendiga saada. Et selles mõttes mingid eri tingimusi nendele meil ei ole. Aga kas teie meelest on vahet, kas on tuleb neljanda kursuse või viienda kursuse abiarst? No viienda kursuse abiarstil on võib-olla juba väike töökogemus ees ja tema oskused on võib-olla natukene suuremad, aga sellegi poolest me ei taha eelistada siis neid, kellel on suurem kogemus, et me tahaksime ikkagi anda võimaluse ka neile, kellel üldse kogemust ei ole, et kuskilt peab ju alustama. Mm-hmm. Nii, seal on küsimus. Tere, Anu Parvel on neljandas kursus arstitudeksis. Et ma uuriksin selle kohta, et kas on ka konkurentsi kohtadele, et kui tihti on siis vaja ka ära öelda võib-olla arstitudengitele. Et vähemalt arstitudengite seas vahepeal tundub nagu, et kohad saavad mingid kotsa ja siis sa pead otsima ikka seda töökohta. Et kuidas sellega praegu olukord on? No mina võin vastata niimoodi, et selle aastal ma pidin kahele inimesele ära ütlema, sest meie võimalus oli võtta üks abiarst selleks suveks, et teadaolevalt töökoormused suveks on natukene väiksemad kui talvel ja selles mõttes, et ma võtsin siis ikkagi selle inimese, kes esimesena minu kühendust võttis ja nii oli. Et kuna meil Rakveres, siis me ei rakenda ainult abiarste suvel, et suvel siis toimub nii meil nagu nii-öelda pereheitmine, et meil siis ühed lõpetavad ja alustavad uued, et see toimub meil suvel, aga abiarstid on meil siis aasta ringi tööl ja tõesti, noh, meil on praegu pakkumine suurem kui meil olemasolevate kohtade arv ja minul on tekkinud nii-öelda list, kus peal on siis tudengid, juba neljandal kursusel nad annavad ennast märku sügisel juba, kui neljas kursus käima läheb, et kas ma järgmine kevadel saan. Ja siis põhimõtteliselt, kui meil see koht vabaneb, keegi otsustab välismaale minna või kuhugi praktikale, et siis ma võtan ühendust ja võtan siis nagu järgmise sealt listilt, kes siis tahaks tööle tulla ja asume siis temaga läbirääkimis- ja õppimisprotsessi läbi viia.
ma kujutan ette, et meil võiks ka mingisugune list olla personaliosakonnas. Ma ei tea, kas see list tegelikkuses ka eksisteerib, aga et noh, mina oma osakonda sellist listi teha ei saa, et mul on suhteliselt väike osakond. Ja pigem see võiks olla nagu sellises haigla sellistes mõõtudes sellist. Okei. Et oleme rääkinud nüüd sellest, mis kasuabiarst toob ja mis kasuabiarst saab, aga ma küsiks mõlemalt Liisilt, et mis takistab olemast väga hea abiarst, et missugust tuge oleks tegelikult veel vaja selleks? Võib-olla, mis minul esimesena meelde tuleb, on see, et kui me lähme tööle, tegelikult saame minna pärast neljandat kursust, siis ma enne ka mainisin, et on teatud ained, mida me ei ole üldse läbinud, aga sa paratamatult puutud töökäigus kokku selliste asjadega, et näiteks siis lapsed, et tegelikult neljanda kursuse lõpetanuna sa ei ole ju tegelikult lastega üldse tegelenud. Et ma mäletan väga hästi, kui ma olin alles alustanud abiarst ja pidin oma esimese lapse läbi vaatama ja siis ma kuulasin neid kopse, mõtlesin, et see küll nüüd päris normaalne hingamiskahin ei ole, aga tegelikult oli. See lihtsalt, sa oled kuulanud ainult täiskasvanu kopsu ja siis sa arvad, et lapse kopsud kulevad samamoodi, et tegelikult nii on ju ei ole. Ja samamoodi näiteks mingid neuroloogilised läbivaatused, et sa ei ole seda varem teinud, aga tegelikult selles mõttes, et vähemalt seal, kus mina töötasin, oli see küll nii, et sa said vanematelt kolleegidelt tuge, et näiteks lapse puhul, et tegelikult see oli hea, sa vaatsid alguses see lapse ise üle ja siis kutsusid lastearsti, kellega siis koos veel vaadata, et tegelikult see väga lõpuks nagu arendas ja samamoodi neuroloogilise staatusega näiteks, et alguses kutsusid sisearsti appi, pärast juba tegid nagu ise, aga võib-olla jah, et kui ma tagasi mõtlen, et mida ma ka EAS siis tegutsedes üritasin natukene nagu ajada, oli see, et teha kas või mingid sellised ettevalmistavaid koolitusi või midagi, et see muidugi kindlasti ei kata ära mitte kunagi kogu seda vajalikku informatsiooni ja oskusi, aga vähemalt annab sulle mingigi baas teadmiste kogumiku, et sul on vähemalt kuskilt nagu lähtuda, sest muidu jah, sa võid teatud teemades nagu täitsa ätta jääda, sest see lihtsalt ei ole kokku puutunud. Ma arvan, et üks asi, mis aitab ühel tudengil olla väga hea abiarst, on üks hea juhendaja. Et nagu me rääkisime, et tudengid on erineva taseme ja oskuste pagasiga, siis on ka väga erineva juhendamisoskusega juhendajaid. Et ma usun, et igal tudengil on potentsiaali olla üks väga hea abiarst, kui tema kõrval on juhendaja, kes võib-olla alguses hoiab teda nii-öelda rohkem oma tiival ja juhendab teda siis väga siis intensiivselt või laseb tal küsida kõik oma küsimused iga sammu kohta üle ja siis vaikselt nii-öelda astub kaugemale ja laseb siis abiarstil rohkem tööd teha. Aga päris elus tuleb ikka, et nii neid juhendajaid, kes ei oska võib-olla nii hästi leida neid ülesandeid abiarstile, nii et abiarst ei tunne, et tal üldse mingit lisandväärtust on ja samas on ka kindlasti neid juhendajaid, kes võib-olla arvavad, et abiarst oskab juba kõike ja lähevad siis ise kuhugi kaugusesse. Et ma arvan, et see kindlasti sõltub ka abiarstist endast, et ta peaks oskama küsida vajalikul momentil abi ja peaks oskama ka siis mingil momentil öelda, et las ma nüüd proovin seda ise. Et see nagu koostöö abiarsti ja juhendaja vahel ongi, mus on üks alustalasid, mis aitaks ühel tudengil teha väga head tööd. Meil oli saalist küsimus vaeva. Jaa, mina olen siis Neve Vent, olen nii õppejõud teile, kui ka siis Tartu Ülikooli kliinikumis arstina tööl. Ja tegelikult tahtsin öelda, et see nõudlus selle kursuse järgi, ehk siis nagu oma kogemusest ma alustasin selle kursusega, et just see sama kolmas, neljas kursus saaks siis esimest infot sellest, et kuidas siis kusagile maakonda läheb, et mis teda seal ees ootab. Ja ma pean ausalt tunnistama, et meil jääb selle kursuse tegemine kogu aeg raha taha. Ehk siis nii minu aja, minu kaaskolleegide aja, kui ka selle tasustamise taha,
et kuna see on suhteliselt, ma tahan teha ta ikkagi alati kontaktõppena üks ühele. Noh, ütleme, või selles mõttes, et väikese grupiga ja nii, et ka need, kes sellel kursusel osalevad, saavad ka käe ise patsiendile külge panna, siis mul on limiit 12 inimest ja kuna meil ei ole selleks finantsi, siis ma saan seda teha ainult ühe kursuse aastas ja praktiliselt on nii, et kui ma selle kuulutan 1. aprillil välja, siis 1. aprillil kell 12.00 on see kinni, sest kõik kohad on täis ja ootelist on pikk. Et see on nagu pigem jällegi sinna, ütleme, meie riigipoolsesse poolele nagu küsimus, et tegelikult me peaksime ka ise tegema midagi selleks, et meie inimesed tahaksid juhendada, tahaksid võtta abiarste, sest tegelikult abiarst on ju ikkagi üks ühele. Me ei saa öelda, et meil on ühe, et üks abiarst peaks tegema ära mingisuguse kolmearsti töö, eks? Ehk et see on ikkagi teile pigem kui praktika andmine, mitte teid kasutada odava tööjõuna. Nii, ja see tõstatab ka ühe minu järgmise küsimuse, eks siis, et me oleme rääkinud, et oleks vaja head juhendamist. Aga et ongi, et mis siin takistab seda hea juhendaja pakkumist, et nagu me oleme tagasi tast aru saanud, siis noh, iga ühel ei ole ikkagi nii head kogemust, et kõigil ei ole Ülle Jakovlevi oma juhendajaks. Et Neve ventestatas siin raha küsimuse ja muidugi kui juttu on rahast, siis kõik vaatame ministeeriumi poole. Heli, kuidas kommenteerid? No ma saan aru, jutt käib ju tegelikult lisarahast, et kuidagi tasustada neid juhendajaid, saan ma õigesti aru, pluss võib-olla selle abiarsti palk. No praegusel hetkel ju tervishoiuteenuse osutajad saavad rahastatud läbi teenuste osutamise. Teenustel on hinnad ja vastavalt sellele, kuidas teenuseid osutatakse, liigub raha. Ja teenuse hinda on siis arvestatud erinevad kulukomponendid seal hulgas tervishoiutöötajate palgad. Nii et praegusel hetkel sellist otsust küll ei ole tehtud, et me peaksime nüüd selle kuidagi selle abiarstide töötamise soodustamiseks mingit teist viisi rahastuskeemi, kui see tänane teenuste osutamisel põhinev rahastamine on seda kuidagi juurutama. Aga kuna tõesti on muutumas nüüd lähi aastatel ka residentuuri rahastamine, ehk et tänane residentuuri rahastamine käib ju viisil, et Sotsiaalministeerium sõlmib ülikooliga lepingu ja raha, mis siis peab katma nii residentide palga kui ka nende juhendamise ja residentuuri korralduskulud, liigub ülikoolile meie vahelise lepingu alusel. Aga lähitulevikus on see ju muutumas viisil, et ka residentide palgaraha liigub haigekassasse ja hakkab sealt siis minema nendesse residentuuri baas asutustesse ja sealt siis residentidele palgana. Nii et me oleme järgmisel aastal selle fakti ees, et me peame kogu selle residentuuri rahastamise põhimõtted, kui see kõik läheb haigekassasse täiesti ümber vaatama. Ja ma arvan, et kui me seda abiarstindust hoiame selle kõrval ja siis sarnase küsimusena üleval, et kas mõelda seal mingid täiendavaid rahastamisskeeme, et siis see peaks saama lahendatud koos selle residentuuri rahastamispõhimõtete muutmisega. Nii et nüüd kohe ja kiiret mingit muudatust kindlasti plaanis ei ole. Mm-hmm.
Enne kui ma annan sõna publikule, et ma uuriksin hea meelega ka näiteks Aile käest, et mainisid, et teie olete ju mingisuguse kursuse juba loonud, mis aitab abiarste kaasa. Et kuidas teie hindate praegu olukorda, mis on teie võimekus pakkuda tuge abiarstidele? Et kui päris algusaastatel, kui me alustasime, et siis me olime veel aktiivsemad, et tegime siis väikseid kursuseid, grupikursuseid, kus me vaatasime läbi EMO-s sagedami ette tulevad teemad, probleemid ja nende võimalikud lahendused. Aga kuna EMO on nii multidissiplinaarne, siis praegusel hetkel ikkagi ütleme, me paneme väga palju rõhku selle noore inimese integreerimisel sinna sellesse osakonda tema saabumisel, et siis ikkagi saab väga paljud teemad nagu läbi arutatud ja viidatud, mida peaks teadma, mida peaks üle vaatama. Ja muidugi me oleme oma EMO tööd korraldanud ka niimoodi, et on võimalik siis nii analüüside kui ka uuringute määramise osas siis kasutada, nagu meil on sellised protokollid, nagu sepsise protokoll ja ägeda verejooksu protokoll, et need noored inimesed siis kas liiga aktiivselt või siis ka midagi maha ei maga. Nagu, aga see juhendamine, kuna EMO-s ei ole ju võimalik juhendajat määrata, arstid vahetuvad, valvearstid vahetuvad, siis ikkagi on jäänud selle peale, et iga uue puhul läheneda individuaalselt, jälgida tema alguse tegevust, viidata kitsaskohtadele ja siis niimoodi nad arenevad seal, aga et sellist kindlasti neil oleks vaja mingit baas või algkursust, mis siis nad läbiks enne, kui nad abiarstine tööle tulevad, praegu jääb see kõik nagu aigla teha, aga siin ikkagi tegelikult üks tubli noor abiarst teeb ära ju väga suure sellise meie arstipõuas ühe väga suure osa tööst tegelikult teeb ära, et kui eelmise ettekandja puhul, et räägiti, et kuidas see rahastamine on, siis tegelikult ikkagi tema võiks ju saada ka oma abiarsti palka kui tööline, kes tegelikult ju teeb igapäeva tööd ja tal on need teadmised ju baastaseme selleks ajaks olemas, kui ta palgatakse. Kuulikult. Katrin Rehem, arstide liit, kui rahast juttu, siis ma ei saa muidugi vait olla. Et just selle sama abiarstide juhendajate ja abiarstide palgateema oleme me toonud sisse ka kollektiivlepingus, õigemini oleme püüdnud tuua. Ja koos tudengitega mõtlesime välja selle, et abiarsti nii-öelda miinimumtasu võiks olla 60% arsti miinimumist. Niimoodi on see ka kollektiivlepingu projektis, aga nüüd kahjuks küll läbirääkimistel ministeriumi poolt me saime sellise vastuse, et riik abiarstide palgarahas nii-öelda oma panust ei anna, et see on töö nii-öelda abiarsti ja siis tööandja vahelise kokkuleppe küsimus ja ikkagi haiglad ise peaksid selle raha leidma. Aga nüüd tuleb jälle see natuke see filosoofiline külg mängud just nimelt, et kui see abiarstinduse süsteem loodi, siis kindlasti ei olnud selle esimene eesmärk anda haiglatele odavat tööjõudu. Ja see ei peaks olema seda ka praegu, et see põhi eesmärk ongi just nimelt see, et anda tudengitele nii-öelda arstitöö tegemise kogemus ja tegelikult siduda neid ka meie meditsiinisüsteemiga, et neil tekiks arusaam ja tahtmine, et ka Eestis töötada ja see on ju ka riigi huvi. Et see ei ole ainult selle ühe tööandja huvi, kelle juures noor abiarst töötab. Et algusest peale oli tegelikult see plaan niimoodi, et välja töötada, et ikkagi, et see rahastamine tuleks ka kahasse, et kahtlemata on ka tööandjal siin oma osa, aga et ka riik sellesse natuke panustaks, sest veelkord, see ei ole ainult nende tööandjate huvi, et see abiarst seal töötaks, et ja see juhendajate tasu samamoodi, et see on... Kui peaks natuke suuremat pilti lihtsalt vaatama, et see, et meil tudengid saavad abiarstidena töötada, see on väga suurepärane, see on väga hea süsteem ja väga tore, et see käiku läks, seda tehti ka ju tükk aega, aga nüüd on see rahastamise pool on lahendamata samamoodi väga pikka aega, et arstide liit näeks küll väga hea meelega, et ikkagi riik ka leiaks selle võimaluse, et sellesse süsteemi panustada, mitte jätta selle jälle ainult nii-öelda tööandja mureks. Aitäh. Nii. Kas on kohe reaktsioone?
Siis küsin... Ah, nii, palun. No see Arstide Liidu soov on meil on teada loomulikult ja et ei jääks kuidagi valesti kõlama siis seda, et mingis miinimumis kokku lepitaks, seda me kahtlemata toetame ja leiame, et nende töö peaks saama tasustatud. Samas seda, et mingit lisaraha lisaks nendele teenuste eest maksmisele, mida haigekassa ju maksab ja kui abiarst teenuse osutamisel osaleb, siis loomulikult nende teenuste eest ju rahastamine toimub. Küsimus on lisarahas ja nagu ma ütlesin, siis hetkel sellist mandaati mul öelda, et jah, mingit lisaraha hakkab tulema, seda mul ei ole kahjuks. Ja seda, et päris algaastatel sellist mõtet sai hellitatud ja ka üks minister sellest ära võlutud sai ja kaasa mõtles ja arvas, et jah, see võiks tore olla. Kahjuks see nagu reaalsus, kus mingit reaalset raha oleks olnud võimalik sellesse kuidagi panustada, see ei ole kunagi jõudnud, et mõtteks see tookord jäigi. Aga jah, nagu ma ütlesin, kuna see residentuuri rahastamine on muutumas, siis võib seda jah, koos sellega uuesti kaaluda kindlasti. Nii, ma olekski kohe annud mikrofoni Liisile minu paremal käel, aga kuna sa juba ka palusid, siis palun. Et üks asi, mis ma tahtsin ka öelda, on see, et kui me nüüd arutasime seda abiarsti palga miinimumi määratlemist 60%-le arsti miinimumpalgast, siis see on kindlasti väga teretulnud ja me kindlasti pooldame seda, aga üks sõike hirm tekis ka sellega koos, et kui praegu haiglad peavad siis oma ressurssidest leidma mingi raha, et seda abiarsti palgata, mis võib-olla väiksematel haiglatel on suhteliselt keeruline, siis meie hirm selle juures oli see, et kui me kohustame kedagi maksma mingit spetsiifilist summat, siis võib-olla see haigla enam ei saagi seda abiarsti palgata, sest et seda 60% ta välja ei võlu. Ja kuna, nagu me mainisime, siis abiarstid ja tudengid tahavad tegelikult ikkagi saada praktikat peamiselt versus see, et see ei ole nende jaoks mingi tohutu raha kokkuajamise koht. Et siis me natukene tekis see hirm, et võib-olla me sellega hoopis kaotame nende jaoks kohti ära, kui loome neile siis mingit võimalust juurde. Enne kui ma annan Nevele mikrofoni tagasi, uuriksinud veel, et mainisid ka oma ettekandes, et EAS-i üks strateegiapunkt on see, et abiarstinduse süsteemil oleks riiklik rahastus. Me räägime siin kahest asjast, üks on miinimumpalk, teine on riiklik rahastus. Et miks see punkt sai üldse EAS-i strateegiasse, et miks on EAS pidanud seda oluliseks, et on riiklik rahastus? Riiklik rahastus on üks asi, mis aitaks tagada selle süsteemi jätkusuutlikkust. Et noh, nagu saigi mainitud, et haiglad üritavad siis ise leida neid vahendeid, et abiarsti palganda, siis see tähendab ka seda, et aastate lõikes on see abiarstide palkamine haiglates väga varieeruv. Mõni aasta võib-olla saab palgata EMO-sse 2 abiarsti, mõni aasta leitakse, et rahalised ressursid on otsas ja nad ei võtagi ühtegi abiarsti. Et seda on tulnud ette ja on tulnud ka seda, et haigla on öelnud, et nad abiarsti ei palka suveks, aga tugeva surve tõttu siis haigla töötajate poolt on need rahalised vahendid ikkagi kuskilt kokku kraabitud, sest et on lõppkokkuvõttes ikkagi mõistetud näiteks, et väikses haigla suveperioodil nad muidu seda tööd ära ei tee. Et see lihtsalt selle jätkusuutlikkuse tagamiseks sellel süsteemil oleks üks väga oluline punkt. Et ma tahaks seda EMO vaatevinklist kommenteerida, et praegusel hetkel on EMO rahastamine ikkagi me põhi, noh, siin see või öeldud, et rahastatakse siis teenuse põhiselt. EMO rahastamine on siis ikka suurem osas haiglates, kui me jätame välja need suured hiiud, selline ambulatoorse teenuse põhine. Ja see on väga väike raha, aga seda me teame ka, et tegelikult EMO-de koormus on erinev ja need, kes EMO-desse abiarste palkavadki neid tegelikult ikkagi sellepärast, et patsient saaks kiirema, parem ja teenuse saaks ta käsitletud kiiremini, paremini
ja see tuleb kõik ikka haigla oma osalusest, sest et noh, siin tulevad ka need käärid, et erinevates osakondades on erinev nagu teenusepõhine rahastamine ja kui mina pean silma siis EMO-t, siis siin puhul on ikkagi kõik need abiarstid, kes töötavad, on siis ikka haigla seest leitud ressursi arvelt tuleb nende palgaraha, et noh, siin on neid mõtteid edasi mõelda. Siit me mõtleme edasi, et kuhu siis miski haigla suudab endal abiarsti palgata. Paneelistel kommentaare praegu. Siis Neve, palun. Jaa, et ma lähen tegelikult selle sama rahastusega edasi ja kuigi ma ise olen puhas töövõtja, aga ma olen ka ametühingu liige ja käin pidevalt vestluses tööandjaga, siis meie poolt ka selles suures ülikooli kliinikumis tuleb tööandjalt vastulause see, et kõige kallim on pidada kas siis lähetusse, puhkusele või siis seda nõnda nimetatud minu ületöötatud aja eest antud mulle vaba päeva, et see on kõige kallim, sest siis ta peab maksma sellel inimesel, kes on puhkusel või lähetuses, sellel inimesele, kes selle töö nüüd ära teeb. Aga see tähendab seda, et kui riiklikku rahastust ei ole, siis ka see abiarsti süsteem ei lähe tööle, sest tal tekib kolmas komponent, kes on veel kallim. See on abiarst, sest ega abiarst ei tohi töötada üksi. Tal peab olema juhendaja. Et see on see mõte, miks see riigi rahastus peab sellele taha tulema. Sest jah, enamus abiarsti töötab suvel, ehk siis nagu ühest küljest peaks andma meile võimalust siis saada oma suvist puhkust kätte, aga teisest küllest tööandja ütleb, et see on kõige kallim. Et see on see, miks peab tulema juurde riigi rahastus sellele. Aitäh. Jah, et ma tahaks öelda, et ükski abiarst ei saa töötada ilma juhendajata, et noh, selles mõttes on see nagu väga õige lähenemine, et peab olema mingi rahastuse katte, et need noored saaks nii töökogemuse kui ka teadmistele lisa. Palun, Heli. Ma lihtsalt tahtsin öelda, et arstide liidu seisukoht on mõistetav ja aru saadav. Väga hea. Anu, ma näen, oli veel küsimusi. Siis nime mikrofoni Anule. Tere jälle. Ma pigem lähtuksin oma küsimus sellest, et me saan aru, et me räägime siin siis riiklikust rahastusest ja räägime siis juhendajate rahastusest, et kumb siis võiks nagu prioriteet olla, et kui me peaks nüüd hakkama ühes suunas minema, siis nagu kumb võiks siis nagu kasvulikum olla siis nii tudengitele, haiglatele kui ka võibolla sotsiaalministeriumile, et uus suunas liikuda võibolla selline küsimus. Aitäh. Võibolla annaksin sõna Liisile minu paremal käel. Selles suhtes ma usun, et lihtsam on alustada abiarstidest, sest juhendajate ma saan sellest lisarahastusest vajadusest aru, sest tõesti algselt on see juhendajale koormus, sest et tema peab seda abiarsti välja koolitama ja see kasutegur tuleb ju abiarstist tegelikult siis, kui ta juba iseseisvalt hakkab hakkama saama või noh, niivõrd kuivõrd iseseisvalt, et see juhendaja ei pea tal kogu aeg kõrval olema. Ja muidugi on siin ka välja toodud EMO tööpoole pealt, et neid juhendajaid võib selle ühel abiarstil olla võibolla 10, võibolla ühte juhendajat näeb ta ühe korra kogu oma tööaja jooksul, et seda nagu ühes tagasisides oli ka väga hästi välja toodud, et võibolla võiks juhendaja tasu olla niimoodi, et esimese kuuest saab ta näiteks mingi suurema tasu ja siis järgmiste kuude eest näiteks saab oluliselt väiksema tasu, sest et siis on lootust, et abiarst juba saab ise hakkama ja ole talle nii-öelda lisakoormus, vaid pigem siis abiline. Et selles õttes ma usun, et võibolla selle tudengite poole pealt nagu alustada oleks mõistlikum. Teisi arvamusi? Nagu. Me oleme siin rääkinud nüüd minulegi ootamatult väga palju rahast. See oli planeeritud alles hilisemaks. Aga kui me juba oleme sinna maani jõudnud, et me rääkisime nüüd näiteks potentsiaalsest palgarahast, juhendamise rahast. Aga mõtleme natukene laiemalt, et kas on mingid muid viise, kuidas me saaksime toetada abiarste, et nüüd oma tööd paremini teeksid.
teevad ju hästi. Aga minu arust ei ole praegu üldse probleem see, et abiarstid teevad seda tööd nagu halvasti. Nad teevad ju need kõik, kes töötavad, need tänasel päeval teevad seda ju väga-väga hästi. Neist on igal pool kasu sündinud, et praegusel hetkel lihtsalt ongi probleem ju selles, et tegelikult haiglate ootused abiarstidele, haiglate tingimused, patsientide hulgad, probleemid on nii erinevad ja lihtsalt peaks tekkima ühtne süsteem, et siis vastava suunitluse, vastava huviga inimesed saaksid info, millistesse haiglatesse nemad võiksid minna, mida neid seal ootab, et see võibolla viiks meid rohkem edasi, et oleks nagu Eestis mingi ühtne süsteem, mille järgi siis abiarstid orienteeruksid. Jah, ja mina tahaksin võibolla ka lisada, et tegelikult ei ole ju abiarstide tööle mitte midagi ette heita, et nad teevad tõesti väga hea tööd ja nad on huvitatud sellest, mida nad teevad. Aga võibolla täpselt see sama asi, mida Aile siin ütles, et nad võibolla ei leia neid kõige õigemaid kohti üles, et see informatsioon on väga killustatud, nad küsivad siit ja sealt, aga nad ei saa päris seda adekvaatset infot kätte. Et see võiks olla kuskil ühiselt üleval, et nad saaksid näha, kus, millist tööd pakutakse. Siis võiksid olla ka kindlad juhendajad, kindlasti on selles kohas siis olemas. Et ma arvan, et just see info levik, et nad saaksid paremat infot kätte. Ja et siin võiks olla siis tegelikult ka ju kirjas nendes samades kohtades nende raviasutuste, kes siis abiarste palkavad, visioon ja nagu kirjeldus sellest, kuidas neil see töö abiarstidega toimub, millistel tingimustel ja see siis annaks sellele noorele inimesele mingi kindluse, et aha, ma lähen sinna, see asi toimub niimoodi ja mu töökäik hakkab niimoodi toimuma. Mainisite ühtsed infokogu, et Liis oma ettekandes mainis, et midagi on EAS ka siin ära teinud, et kas kommenteerid natukene lähemalt? Et jah, me sinna kodulehele nüüd üritasime mingit infot koondada. See küll ei ole päris täpselt see, millest siin diskussioonis praegu on juttu olnud, et me oleme pigem teinud suunised nii haiglatele kui perearstidele, et mis siis vastavadki küsimustele, et miks nad peaksid üldse abiarsti tööle võtma, kuidas neid rakendada, mida nad enam vähem teha oskavad, aga seda ühtset informatsiooni kogu, et kuhu tööle saab minna, seda on meil aastast aastas arutatud ja see on kindlasti asi, mis oleks vapustavalt tore, aga seda süsteemi on väga raske luua. Nagu ma mainisin ka juba on see, et haiglatelt saada seda informatsiooni, et kuhu ja kui palju palgatakse, on iga aasta täiesti erinev ja otsustatakse ka ümber täiesti poole pealt. Et seda informatsiooni koondama hakata on kindlasti väga keeruline, see on midagi, mille poole me tahaks pürgida küll. Ja väga armas on ka minu arust see, kui haiglad, kes siis ongi maakonna haiglad, pakuvad tudengitele kas majutust või soodsaid lõunasöögi tingimusi, et mida on osad perearstid teinud, on meie listidesse saatnud väga, väga ilusaid kirju, et kui nemad otsivad abiarsti, siis nad saadavadki nii neljandale, viiendale ja kuuendale kursusele ja toovad siis näiteks välja, et neil on olemas ka mingisugune soodne majutuse võimalus või midagi säärast, et seda infot kuhugi koondada oleks muidugi väga tore, aga sellega, kui te pihta hakata, ma ei tea, kes selle töö ette võtab ja kes selle ära teeb. Ma loodan, et me kunagi jõuame selleni. Olgu. Aga üks asi, mis on abiarstide tagasisidest välja tulnud ja mida sa Liis ka mainisid, on see, et okei, meil on olemas seadus, mis ütleb, et abiarst peaks pääsema ligi tervise infosüsteemile ja see aitab tal paremini tema tööd teha, aga praktikas päris nii veel ei ole. Et mis seisus me oleme, Heli? Küsisin seda paar nädalat tagasi ühelt kolleegilt, kes siis töötab selles endises e-tervise sihtasutus nüüdses tehikus ja nende info kohaselt peaks lähema kuu kahe jooksul saama korda sellisel viisil, et tõesti need abiarstid, kes siis on seotud registrimõttes tegevusloaga, hakkavad
ligi pääsema, et see lahendus saab siis nagu lõplikult valmis ja tegelikult sealt tekib ka siis see järgmise sammu võimalus, et tõesti mida iganes see abiarst siis seal tervise infosüsteemis ja infosüsteemides toimetab, jääb temast igale poole jälg, seal hulgas see, kui ta valmistab ette retsepti, et selleks kogu see ligipääsu mõte saigi ju nagu ette võetud. Et üks põhjus jah oli see, et ta pääseks vaatama patsiendi terviseandmeid, mis on vajalikud teenuse osutamiseks ja teiseks siis see, et ükskõik milliseid dokumente ta siis koostab, sellest jääb tema enda jälg maha seal hulgas, kui ta valmistab ette ka siis selle retsepti, kuhu arst annab oma kinnituse hilisemalt. Nii et ma loodan väga, et nüüd uusi takistusi enam selle lahenduse rakendumisele ei tule, et ta saab nüüd tõesti lõpuks valmis. Et nüüd on natuke rohkem kui aasta möödas sellest regulatsioonist, aga see infotehnoloogiline pool on jah võtnud rohkem aega, kui me arvasime. Ülle, sa mainisid ka, et teie haiglas praegu seda ligipääsu ei ole. Aga kui hästi teie olete teadlik nüüd sellest, mis nüüd see lahendus riigi poolt tuleb ja kuidas Ida-Tallinna keskhaigla hakkab seda omalt poolt siis rakendama? Praegusel hetkel küll meil mingit informatsiooni selle kohta ei ole, et kuidas Ida-Tallinna keskhaigla, et kas seal vahel on veel mingi etapp, et kas haigla peab ise veel omalt poolt midagi tegema, et kas seal on mingid etapid veel haiglal, mida ta peab tegema, et seda informatsiooni mul lihtsalt ei ole praegu. Aga see on tõsine takistus praegu tõesti selles töös, et palju anamneesi jääb kogumata. Abiarst ei näe neid asju, haiged ei tea öelda kõiki asju ja et ajastada kõik tema anamnees korralikult, et see on väga oluline, et see ligipääs oleks olemas. Kuidas on Rakvere emoga? Meil ka ligipääsu abiarstidele praegu ei ole, aga me ikkagi oleme lahendanud selle niimoodi, et siis abiarst saab kasutada seda süsteemi läbi selle siis sisselogimise selle, kes temaga siis koos tööl on. Et ikkagi väga oluline on see patsiendi haiguse kulu järjepidevus patsiendi käsitlemisel ja kui meil muid võimalusi ei ole, siis saabki seda kasutada ainult siis temaga koos oleva arsti sisselogimise kaudu. Nii. Liis, kas sa tahtsid täiendada? Ma lihtsalt tahaks öelda, et see, et sentraalselt sellega tegeletakse, tuli tegelikult meie jaoks täiesti üllatusena ja see on väga positiivne üllatus ja ma olen väga tänulikud, et sellega ikkagi tegeletakse täiesti nii-öelda tipptasandil. Et lihtsalt meie jaoks oli see natukene siuke üllatusmoment, et aha, sellega juba tegeletakse. Et väga tore. Ma nüüd väga loodan, et ma saan nevelt nüüd Tartu Ülikooli kliinikumi perspektiivi. Just, et meil kliinikumis on küll EHL-ile on juurdepääs olemas, et kui ta on abiarstina tööle võetud ja see on jällegi meie kui arstide poolne nõudlus ja see tuli läbi auditi. Ehk siis, et mina ütlesin, et mina keeldun EHL-i avamast enda nimealt, kui mina saan pärast karistada selle eest, et keegi teine inimene on vaadanud kolmandaid asju, sest mina ju vastutan selle eest, mis toimub selles digiloos. Ja pärast seda, kui me kisa tõssime, siis Tartu Ülikooli kliinikumil, jah, nad ei pääse digilukku, aga enamus Lõuna-Eesti patsientide info on EHL-is olemas ja sellele pääseb abiarst ka tudengid, kui nad tulevad oma sellesse praktikatsüklisse, siis nad logivad sisse oma nime alt ja nad jätavad ise endast jälje, mitte nad ei jäta jälge minu alt. Et ma lisaksin siin nii palju, et meil on samamoodi Ida-Tallinnas on EHL ja patsientid saavad siis näha neid patsiente, kes on nagu meie andmebaasis olemas, neid nad näevad, aga digilugu nad ei näe. Ja mina samamoodi ei luba enda nime alt sisse logida. Ma ühe täpsustuse veel lisaksin, et kui nüüd see uus lahendus valmis saab, siis eelduseks sellele, et abiarst pääseb tervise infosüsteemi, ehk siis digilukku, saab olema see, et kõik
tervishoiuasutused, kuhu siis abiarstid tööle võetakse, registreerivad selle tudengi terviseametis tegevuslubade registris, sest et selle noore inimese kood hakkab koosnema ühest küljest tegevusloa koodist, teisest küljest siis tema isiku koodist. Nii et selleks, et see lahendus päriselt saaks tööle hakata, peavad nad kõik kindlasti olema registreeritud terviseametis. Et see saab olema nagu vältimatu eeldus. Mm-hmm. Küsiks siis kohe selle peale, et kas siis kui abiarst nüüd töölt ära läheb, et siis peab teavitama ja tal võetakse see registreering selle peale ära? Loomulikult kõikidel tegevusloa omajatel on olnud seaduse algusest peale kohustus alati, kui keegi tuleb tööle teavitada terviseameti registrit, kui keegi lahkub töölt kohe teavitada. See on nagunii kohustus neil. Ma siis küsin täiesti isiklikust huvist, et kuna ma nüüd paari kuu pärast või isegi vähem lähen ka abiarstina tööle, et kui juhtub, et mul seda ligipääs või ole, kas mul on siis võimalus nagu siis öelda enam vähem oma tööandjale, et sa peaksid ma ära registreerima või kuhu üldse suunduma peaks või on mul mingid variante, et kuidas sellest nii-öelda hüppest üle saada, et kui kuhugi info jääb kaduma vahepeal? No ma arvan sellest hetkest, kui see lahendus nagu IT-arendusena valmis saab, me kindlasti anname teada. Ja see loomulikult peab see haigla või perearsti asutus saatma andmed terviseameti tegevuslubade registrile, et meile tuli tööle selline abiarst. Ja selle isiku andmed peavad saama registrisse ja siis tekib sellele isikule unikaalne kood. Okei, kiire täiendus veel publikust. See on nüüd muidugi väga huvitav, et tööandja peab siis teatama sellest ja registreerima selle inimese sellepärast, et enamus abiarste on ju tööl üks kuu või kaks kuud ja ma ütlen teile ära, et tööandja ei ole nõus hakkama saatma mingit eraldi registrit selleks üheks või kaheks kuuks. Et see võib saada nüüd piiranguks, miks ikkagi abiarst ei pääse sellele infole ligi. Et see peaks jääma kuidagi abiarsti enda poolseks, noh, et tema teeb selle taotluse siis tähtajalise. Register peab abiarstist teadma, muidu seda ligipääsu ei teki. See on fakt. Ja igal tervishoiuasutusel on töötajate kohta kohustus teavitada, see ei ole mitte midagi uut. Nii. Saime nüüd siis selle arutatud, aga mind huvitab see teine asi, mis me mainisime alguses, et kui tuli seaduse muudatus, et abiarst peaks pääsema ligi tervise infosüsteemile, siis tegelikult seal mainiti ka, et peaks olema kahe allkirjaga retseptisüsteem, mille kohta küll seaduses nagu jälge ei ole, aga võib-olla siis leiti, et ei olegi vaja seadust selle jaoks muuta. Et mis seis meil sellega on, kas selle kohta on ka mingit lahendust oodata? Ei, see ongi see sama lahendus. Kui sellel noorel abiarstil on see tegevusloaga seotud unikaalne kood, siis kõik tema tegevus nii digiretsepti koostamisel kui mis iganes dokumente ta koostab või teeb sissekandeid või teeb epikriise, siis sellest hakkab jääma maha digitaalne jälg. Täpselt samamoodi selle retseptile. Sinna ei teki mingit kahte allkirja, vaid sinna jääb märge, et seda retsepti on koostanud see abiarst sellise koodiga. Et see on olnud kogu selle retsepti mõtte ka koos. Nii et nii ligipääs terviseinfosüsteemi kui ka see, et temast hakkab jääma see tema unikaalne jälg ka retsepti koostamise puhul sinna süsteemi. Nii et mingit eraldi lahendust selle jaoks ei tule, see on täpselt see sama. Et see lihtsalt kasutab olemasolevat lahendust, olgu. Ma võib-olla torgin midagi, mida ei tohiks torkida praegu, aga et kui me rääkisime kahe allkirjaga retseptisüsteemist, siis mis selle taga oli siis see, et
abiarst ei ole selgelt retseptiõiguslik inimene, et mõte oligi, et tema teeb siis retsepti põhja, aga selle kinnitab siiski inimene, kellel on retseptiõigus, ehk siis tegevusloaga arst. Et kuidas see kinnitus hakkaks toimima? Sest et täpselt nii nagu täna. Mm-hmm. Arst kinnitab retsepti, mille on koostanud keegi teine abiarst. Minul oli suvel, töötasin haiglas, kus see süsteem tegelikult juba töötas ja tõesti see käibki nii, et oled oma kontolt sisse logitud, teed kõiki neid toiminguid, koostad epikriise ja teed retseptipõhjasid ja kõige selle lõpus juhendaja enda kontolt siis on näha, et mida see abiarst oma nimega kõike seal teinud on ja tema kinnitab siis kõik need asjad, kinnitab epikriisid ja kinnitab vajadusel retseptid ja saab need üle vaadata ja saab need siis enne muuta, enne kinnitamist. Mm-hmm. Nii et seal oli tehniline lahendus selle jaoks ka juba olemas. Üle teie? Mina kommenteeriksin veel niimoodi, et praegu ju saavad õed ettevalmistada mm-hmm. meile retsepte. Nad ei saa neid kinnitada, nad teevad selle retsepti valmis. Mina lähen vaatan, kas see on õigesti, kui ei ole, saan muuta ja kinnitan. Et see tegelikult see tehniline lahendus on olemas. Mm-hmm. Jah, EHL-is vähemalt. Nii, Aile. Tänasel päeval jah, see ju toimib tegelikult, sest et haigla infosüsteemidesse jääb abiarstist maha ju kõik see töö, mis ta on teinud tema nimega ja sama on need ettevalmistud retseptid, ta valmistab ette. Tänasel päeval me ju kõik need retseptid ka ise kinnitame siis enda koodide alt, kui need on tehtud, et see osa nagu töötab. Mm-hmm. Nii et sel suvel või ütleme siis tuleval sügisel abiarstina tööle suunduvad noored võivad teha seda rahuliku südamega teadmisega, et neil tekib kahe allkirjaga retsepti õigus ja ligipääs tervise infosüsteemile. Ei saa kutsuda allkirjaks, aga see on tema kood, mis jääb selle. Jah, ja, ei muidugi, see on tema kood. See, ja, ja. Aga põhimõtteliselt võib rahul olla. Ma ei tea, kas võib rahul olla, ma arvan, seda saab öelda siis, kui see rakendub, et nende infosüsteemi asjadega on alati niimoodi, et ärme ette väga rõõmusta. Okei, okay. See on, need on targad sõnad. Üks võib-olla digilahendus, mida ei ole veel seni väga arutatud, aga mis on näiteks Soomes, on see, ja mis võib-olla aitas ka seal abiarstina süsteemil käikumine, oli see, et seal on kliinilised otsustustoed. Et kas selle osas on juba praegu midagi pakkuda Eesti haiglatel või on midagi oodata? Mina võin kommenteerida nii palju, et haiglatel neid kindlasti veel praegu ei ole, aga on olnud siin mingisuguseid projekte, milles ma ka ühes ise olen osalenud. Ma ei tea, kuivõrd rakendusse jõudvad lahendused need on, aga selles suunas on mõeldud, selles suunas on tööd tehtud. Lihtsalt tõenäoliselt ikkagi mingisugust töötavat versiooni praegu ei ole. Mm-hmm. Okei, okay. Selge pilt. Meil on ka veel mõned küsimused publikult ja küsiksime võib-olla jälle natukene poleemilise küsimuse, et kui unustada ära bürokraatia ja palkaküsimus ja kui vaadata, mida teeb abiarst sisuliselt võrreldes sellega, mida teeb kuuenda kursuse praktikant, kas võib öelda, et need kaks rolli on peaaegu identsed? No põhimõtteliselt küll, et eks see töö on ju sisuliselt enam vähem sama. Ainult, et abiarst, kui ta esimest korda tuleb haiglasse, siis see kõik on tema jaoks täiesti uus. Et praktikal olev kuuenda kursuse tudeng on juba loodetavasti nende asjadega tuttav. Et vahel selgub just see suhtluspool, et kas üldse üliõpilane on valinud endale õige elukutse, et kas ta on võimeline üldse seda suhtlust sellisel tasemel, nagu üks arst seda peaks oskama, et kas ta on selleks võimeline, kas sedale meeldib, et ja see on veel hetk, kus ta saab teha valikuid, et kas ta tahab valida endale sellist elukutset, kus ta peab palju suhtlema või pigem sellist eriala, kus nii palju suhtlema ei pea. Et selliseid asju on ette tulnud ja ma olen seda kõrvalt näinud, kuidas inimene ei soovi suhelda patsientidega. Et
mina arvan, kui inimene on töötanud abiarstina, siis tema 6. kursuse praktika on oluliselt sisutihedam, huvitavam ja võib-olla ka rohkem andvam, sest tal on varasem haigla kogemus. Nii Neve tahab sealt veel vastata. Jah, et mina näen ka tõesti nagu siis teid niimoodi päris pisikesest ja välja kasvamas, kuni siis residentuuri lõpuni nüüd juba, siis ma arvan tõesti, et tegelikult sellel abiarstil ja 6. Kursuse praktikumil ei ole oma olemuselt vahet. Küll aga on tõesti need, kes on eelnevalt töötanud juba abiarstina ja tulevad 6. Kursuse praktikale, nad on tunduvalt kogenumad. Me usaldame neid tunduvalt rohkem kui siis neid, kes siis 6. Kursusel alles nüüd esimest korda tulevad meile, sest on ka neid ju, kes ei ole enne kusagil käinud, nad tulevadki valge lehena. Nad tulevad oma 5 aastat niimoodi või 5,5 aastat niimoodi läbi, et mõni on pääsenud, et praktiliselt pole näppugi haige külge pannud. Jah, ma tean 2 kursust, kus vist ei ole võimalik, et vähemalt arvestusel pead sa näppu külge panema. Aga põhimõtteliselt on võimalik, et sealt tuleb see vahe. Ja loomulikult ka residentuuri on parem, ütleme, nendel inimestel on juba nägemus sellest, mis neist võiks saada, kui nad on alustanud abiarstina, kui see, et ta siis 6. Kursusel tuleb praktikale ja siis nii, nüüd ma pean minema residentuuri eksamile, aga millist residentuuri ma valin? Ehk siis, et tegelikult on selgunud ka see, et alles residentuuri 2. aastal saadaks aru, et see on minu jaoks totaalselt vale eriala. Taavi sealt soovib küsida, aga enne kui mikrofon Taavini jõuab, et ma küsiksin, et kas et selge, et kes on abiarstina varem töötanud, tõenäoliselt on natukene saab rikkalikuma kogemuse ja võib-olla on ka kasulikum haiglal, aga kas tulemus, mis teie ootate praktikandilt, on erinev sellest tulemusest, mis te ootate abiarstilt, kes teie juurde tööle tuleb? Näiteks, kui EMO osakonda tuleb tööle abiarst, võrreldes sellega, et ta tuleb EMO praktikale Rakvere haiglasse, et kas te eeldate nendelt erinevaid asju? Et inimene, kes tuleb tööle abiarstina ja tahab töötada EMO-s abiarstina, siis 4. kursusest poolde 6. näituseks, et mina küll eeldan ikkagi temas rohkem ja rohkemat kui inimesel, kes on lihtsalt pannud endale pelgalt demopraktika ja tuleb seda 6. kursusel tegema. Sest mina ikkagi eeldan, kui inimene abiarstina valib mingisuguse osakonna, siis selle töösse süvenemist, pühendumist ja ka siis säramsilmset toimetamist, sest me kindlasti näeme ka 6. kursuse praktikante, kes lihtsalt selle aja seal ära on, sest et see ei ole nende prioriteet number 1, ja seda nad ei näe ka oma tulevikuvisioonis seda eriala. Liis, tahtsid täiendada. Meil oli ka, kuna nüüd praktika aastaga tegeleb siis meditsiini valdkonna üliõpilaskogu, siis oli meil ka nendega üks koosolek, kus me tahtsime arutada, et mis selle abiarsti ja praktikandi vahe siis tegelikult on. Sest et meil on ka tagasi siidest tulnud küsimusi, et kas nad võiksid olla sama asja alla loetud või miks nad üldse erinevad on. Ja tegelikult meie arutelu lõppes sellega, et me otsustasime, et need on ikka 2 eri asja. Ja see fundamentaalne erinevus tulebki, nagu siin just sai välja toodud, on see, et abiarstina töötamine on vabavalik, see on inimese tahe, see on inimese soov ja ta läheb sinna, kuhu ta tahab seda tööd teha. Praktika on see vastu kohustuslik. Kõik peavad käima EMO-s, kõik peavad käima sisehaigustes, kõik peavad käima kirurgias, vahet ei ole, kas see neid huvitab või kas nad tahavad seal olla. See on õppetöö osa ja seetõttu meie 2 organisatsiooni, kes nende asjadega tegelevad, oleme küll leidnud, et sisulist poolt ma ilmselt kommenteerida ei oska, sest praktikal ma veel käinud ei ole, aga oma baasilt on nad 2 eri asja, meie silmis vähemalt. Aga Liis Puis on teinud mõlemat, nii et palun sinu kommentaare. Tegelikult ma tahtsin seda kommenteerida natuke teise pilgualt, nii-öelda kõrvalt vaata ja läbi siis õdede, sest kui mina olin EMO-s, siis mulle lihtsalt juhuslikult õed sattusid nagu rääkima, et mida nagu nemad näevad, sest nemad näevad nii abiarste kui ka 6. kursuse tudengeid päris palju. Ja tegelikult see kindlasti ei kehti kõigi kohta,
aga nemad tõid ka ikkagi selle välja, et seal vähemalt nad tihti näevad, et on just nii-öelda see motiveerituse vahe. Et kui sa oled tudeng, siis sa võib-olla lihtsalt oledki seal selleks, et sa aeg ära tiksuda, sa lihtsalt pead seda tegema. Aga abiarst on ikkagi sinna läinud tööle, et ta pidi nii-öelda õdede sõnul, siis enamasti nad on motiveeritumad. Kui ma nüüd ise mõtlen oma sellele nii tööle kui praktikale tagasi, siis noh, ma tegin küll neid erinevates kohtades selles mõttes, et ma töötasin maakonnahaiglas samal ajal abiarstina, kui ma praktikat tegin kliinikumis. Et ma selles mõttes, võib-olla mul oli, ma ei saa öelda, et väga suur sisuline erinevus oli nende kahe asja vahel, aga ma kuidagi tundsin... Noh, kliinikumis võib-olla lihtsalt seda, et ma olen praktikant ja ma kuidagi üritasin seda teadmiste pagasit võib-olla veel rohkem ammutada, pigem nagu võtsin seda kui õppeprotsessi rohkem. Et abiarstina ma ikkagi olin kuidagi orienteeritud sellele väga sellele töötegemisele, et ma oleks efektiivne, et ma saaks mingid asjad tehtud, üle küsitud, et ma vigu ei teeks, aga praktikal ma kuidagi ikkagi tundsin ennast rohkem õpilasena. Ma ei tea, võib-olla see on lihtsalt minu isiklik kogemus ja see oli võib-olla ka vahe selles, et üks oli maakonnahaigla ja teine suur keskus, aga ma lihtsalt ise tundsin sellist väikest erinevus siiski. Nii, üks täiendus tuleb veel. Ma tahaks natuke kommenteerida seda, et tegelikult siin ongi nagu see juhendajate osa, et see ei sõltu, kas on tegemist siis maakonnahaigla või suurehaiglaga, et ka nendel abiarstidel siis teatud juhtumite, haigusjuhtude, mis iganes osas motiveerida neid patsiente vaadates abiarsti süvenema ka selle sisusse ja selle probleemi olemusse ja sealt ammutada ka uusi teadmisi, aga see on just juhendajate osa. Nii, Taavi. Sinu ettevastaja. Mina olen Taavi Silman, arst-resident Inglismaal, kus ma tegin ka baas meditsiiniharidust ja ka noore arsti tööd 2 aastat. Et ma viskan igaks üks sõkka ka ühe teise mõtte, mis on see, et kuidas oleks kui kaaluda. Võib-olla see on täiesti ebarealistlik, eriti läheaastatel. Aga lihtsalt teoreetiliselt kui kaaluda varianti, et praktika oleks ka tasustatud sarnaselt nagu abiarstindus või kas või sümboolselt 50% suurema tasuga, kui on tõesti näha taseme tõstmist selle aja jooksul. Näiteks Inglismaal on pigem niipidi, et meil on seal 5-aastane õppetsükkel, mis on muidugi oleneb ülikoolist, aga minu ülikoolis ja keskmiselt on seal umbes 2 aastat väga teoreetilised, 3. on selline ülemineku aasta ja viimased 2 on väga praktilised aastad. Et seal juba tuleb väga palju sellist tavapraktikat juba inimesele kätte küll. Ja siis peale seda antakse kätte selline põhimõtteline ülikooli lõpetamise tunnistus, aga sina ei ole veel arst ja sul pole õigust iseseisvalt ravimeid välja kirjutada. Sa tohid töötada ainult teise arsti käe all. Aga sa lähed siiski tööturule ja sa suundud tööle sellises treenivas praktikalaadsesse rolli, kus sul maksakse palka, sul on omad ootused. Sa pead tegema erinevad erialad, et kogeda ka erinevad erialasid, et vaadata, mis üldse sulle sobib, mis on minu mõelest väga, väga soovitav ja kasulik. Ja ühelt poolt ka mina mõtlesin mõnikord, et noh, kui aus olla, ma tean, et minust ei saa kirurgi, et nagu mulle ei meeldi see töö, aga kuna ma sain palka selle töö ees, siis see natuke rohkem motiveerid mind kohale minema ja juttu tegema ja noh, pingutama ja tegelikult tagantjärgi oli see parem, ma arvan, ka patsientidele ja kolleegidele, et mulle maksti selle aja eest, mitte see, et ma nagu proovisin sealt kõrvale hiilida nii kiiresti kui võimalik. Et üks mudel, mis noh, minu mõelest Inglismaa tõttu päris hästi, et võib ka seda lihtsalt kaaluda, kuigi muidugi sellega vastab mingisugune finantsiline kohustus ja raha küsimise summa võib olla päris suur, aga vähemalt teoreetiliselt ma näen oma vaimu silmas, et sa oled tudeng, kui sa tahad teha kõrvalt abiarstindust, miks mitte, lõpuks tekivad sellise praktikavormid, kus on mingil määral juhendamist vaja seda tasustada, mingil määral siiski panustada tervisesüsteemi ja patsientide nagu noh, parandamises ja aktiivselt kui ka töötajana seda on väga tasustada ja lõpuks just saab siis arst, et hoida sellist loogilist lineaarsust, kus võib-olla siis palk vaikselt pigem kasvab selle aja jooksul, mitte ei teki selline praktika auk seal vahepeal. Aga noh, see on natukene radikaalne mõte, et muidugi võib-olla ei ole see õige aeg seda arutada. Vastuseid radikaalsetele mõtetele. Liis, siit poolt. Et jah, see on väga väärt mõte. Ka meie oleme selle peale mõelnud. Tegelikult oli meil kunagi ka strateegias selline punkt sees, et me unistame sellest, et ükski 6. kursuse tudeng ei peaks praktika kõrvalt samal ajal tegema abiarsti tööd, sest nagu me nüüd aru saime, siis sisuliselt on nad üsna samad ja meie nägemuses ei olnud normaalne see, et tudeng teeb kõigepealt päev läbi tööd, siis läheb alla garderoobi, vahetab oma praktikandi sildi abiarsti sildi vastu, läheb üles tagasi, teeb seda sama tööd nüüd raha eest, et ennast ära elatada.
siis kuna selle praktika-aastaga tegeleb meditsiiniteaduste valdkonna üliõpilaskogu, siis me saime aru, et meie ei ole pädevad selle asja hindama ja andsime selle punkti siis nii-öelda neile üle, et nad tegelikult tegelevad sellega aktiivselt, et ka praktika-aastale leiduks mingi rahastus ja see tõesti on meie arvates väga mõistlik, et esiteks ei peaks seda tööd tegema paralleelselt ja teiseks, et tõesti kui praktikant saab tasustatud, võib-olla ta on ise rohkem motiveeritud ja kui ta on juba ilma rahatagi motiveeritud, siis ma arvan, et see raha kulub juba sellepärast ära, et ta ju tegelikult teeb ka seal asutuses tööd. Anule? Ma lihtsalt natukene võib-olla nagu lisaksin mõttena juurde, et kuidas veel nagu eristada seda abiarsti ja praktikanti, et siis praktikal on tegelikult nagu kohustuslikud punktid, mis sa pead ära nägema enam vähem, et EMO-s töötas, et sa näeksid erinevaid juhtumeid, sa saaksid erinevaid kogemusi, kui sa tegelikult tööl oled abiarstina, siis teed seda, mida hetkel vaja on, et kokkuvõttes sa võib-olla võtadki nagu päevad sa veerid, sest et seda oli praegu vaja ja sa ei saa võib-olla seda lisakogemust juurde, et võib-olla siukene väike erinevus ka, et miks mitte lugeda abiarsti tööd EMO-s praktikaks, et kokkuvõttes me üritame praktika ajal rohkem anda seda õppe osa juurde. Et selle rahastuse mõttes ma lisaksin võib-olla nii palju, et arstiõppe on ju võrreldes teiste ülikooli kursustega ikkagi oluliselt pikem ja väga paljud ikkagi peavad lisatööd kõrvalt tegema selleks, et ellu jääda sel ajal, et perekonnad tekivad ja isiklik elu on ka inimestel olemas, et kuuendal kursusel võiks ikkagi mingisugune väike palk juba tiksuda, kui inimene teeb tööd, et selles suhtes ma igati toetan seda mõtet, et võiks olla praktika eest väike palk. Ma saan aru, et mitte seda ei toeta mõtet, et Ida-Pärine keskhaiglas ka on teatud palk. Selles mõttes küll, jah, aga et see võiks olla riiklikult. Aha, nii, läks kohe pilk riigi poole. Ma tahaks selle kohta nüüd küll öelda lõpuks, et riiklikult. Ka ravikindlustuse raha on riiklik raviraha ja ega see haiglate nii-öelda oma raha ju ei tule mitte kusagilt mujalt kui valdavalt ravikindlustusest, natuke ka patsienditaskust ja muude teenuste müügist. Nii et kogu haigla eelarve valdavalt ongi ravikindlustuse raha, mis liigub haigla arvele teenuste osutamise eest ja see, kui palju võtab haigla selle kogu selle ravitöö korraldamiseks tööle arste, õdesid, ämmaemandaid, ma ei tea, raamatupidajaid, hooldajaid, kõiki spetsialiste, keda on vaja erinevatesse kohtadesse haiglas, see on haigla sisemine korralduslik töö ja otsus. Ja tõesti me teame ka, et mõned haiglad maksavad juba ka praktikal olevatele noortele spetsialistidele palka. Nii et tõenäoliselt on siin ka nagu suurtel haiglatel selline mastaabieffekt, mis võimaldab neil nagu rahalisi vahendeid natuke vabamalt suunata. See on nüüd asja üks pool, see nii-öelda riiklik rahastus. Ja teine on see, et mis puudutab diplomieelset õpet, siis tegelikult seda ju Eesti riigis jätkuvalt rahastab Haridusteadusministeerium. Seal hulgas praktikat, mis on üks osa diplomeelsest õppest alati. Nii et selles mõttes kõik, mis puudutab üliõpilaste praktika rahastamist, seal hulgas juhendajate tasu ja kõike sellega kaasnevat, see tegelikult on nagu rohkem Haridusteadusministeeriumi teema. Ja me seoses õdede praktikaga ju päris pikka diskussiooni haiglatega pidasime ja Haridusteadusministeeriumi jaoks oli see teatud mõttes pretsedent, sellepärast, et kõikides teistes sektorites käivad ka noored õppurid praktikal ja Haridusteadusministeeriumi sõnul mingit isegi juhendamise tasu üldiselt ei ole tavaks maksta. Et tööandjad on õnnelikud ja rahud, kui noored lähevad neile praktikale,
lisajuhendamistasu reeglina riigi poolt ei saa ja see, kas nad maksavad praktikantidele nagu töötasu või mitte, see sõltub tööandjast, sõltub tema võimalustest, et see ongi erinev. Nii et kui sellele praktikale nüüd nagu vaadata kui osale diplomieelsest õppest, siis on ta tegelikult natuke midagi muud kui see, kui me räägime nüüd nende abiarstide palgast, kes siis töötavad juba ja on kaasatud nii-öelda teenuse osutamisele, mille eest makstakse. Et kõik küsimus nende teenuste puhul võib olla see, et kas teenuse hinnas võiksid need teatud tööjõukomponendid olla natuke suuremad või aga see on juba selline tervishoiuökonoomiline küsimus, kus siis haiglate liitu teatavasti juhul, kui neil on ettepanekuid nende teenuste hindades teatud komponentide ülevaatamiseks, mis puudutavad neid üldkulusid, kus on siis suur osa seda kulu, mida ei kata seal siis tervishoiutöötajate tööjõukomponent ja muud sellised tarvikud otseselt. Et sellised ettepanekuid haigekassa regulaarselt või haiglate liit regulaarselt ka teeb haigekassale ja rahaliste võimaluste olemasolul siis hindades seda üldkulu komponenti ka tõstetakse aegajalt. Nii et see on see selline päris selline, ütleme, finantstehnoloogiline pool sellest küsimusest. Et see ei ole alati nii lihtne, et kuskilt mingi riiklik rahastamine, et siis on kõik häppid, et tegelikult see on natuke keerulisem. Nagu ütles tuntud USA president, kes oleks arvanud, et tervishoid on nii keeruline. Ma saan aru, et meil on üks kommentaar veel publikust, võtame viimase küsimuse siis rahvaseast. Palun, Mihkel. See on pigem küsimus, jah. Mihkel, viiendi kurs arstitudeng, et juhiks natuke teema rahal kõrval ja tagasi abiarstid juurde teema. Et kui me eraldasime praktikaast abiarstid ära, et minul on õnnek juhus, et mul on olnud hea abiarsti juhendaja, aga on palju neid, kellel ei ole. Kas me peaks tekitama mingi riikliku süsteemi, et meil on inimesed, kes käivad neid juhendajad koolitamas või mingi muu lahendus, sest tegelikult juhendajad ei saa hetkel mitte mingisugus koolitust, et kuidas peaks juhendaja hea juhendama, kui ta ei saa mingit koolitust, et kuidas olla siis hea juhendaja. Palun, küsime juhendajalt. No raske öelda, kuidas riiklikult seda korraldada, et mina olen ju ka ainult ühe eriala juhendaja, aga noh, põhimõtteliselt küll, et mingisugust juhendamise õpetust nii-öelda meil ei tehta, et kellel see loomulikust välja tuleb, see tuleb ja kellel aega on ja paremini saab seda tööd teha, siis tuleb see ka paremini välja. Ja ma ei oska öelda, et ma arvan, et võib-olla mingisugused üldised punktid võiksid olla siiski, mis juhendajatele selgeks tehakse ja millest oleks nagu vaja kinni pidada. Et ma arvan, et mingisugune pisikene koolitus kuluks juhendajatele ära küll. Ja inimesed, kes on siis selle koolituse läbi teinud, et võib-olla siis oleksid nad eelistatud juhendajatena. Et ma arvan, et see kuluks ära päris marjaks. Teisi arvamusi? Noh, tegelikult reaalsetes tingimustes on seda väga raske korraldada, et kui ühes töötavas haiglas võib iga arst sattuda juhendama abiarsti, siis tähendab see kollektiivset koolitamist juhendajateks. Et noh, siis tuleb ju moodustada selline juhendajate koolitamise lendsalk, siis kes sõidab haiglast haiglasse ja teeb koolitusi, et see reaalses elus näeb kuidagi välja, et noh, ma ei oska ette kujutada seda praegusel hetkel. Senikaua, kui mikrofon liigub neve juurde, lendsalk on üks variant, aga me elame siiski e-riigis, et miks mitte teha siis online kursust sel teemal. Residentide koolitamise asjus me ju tegelikult ikkagi mingisugused juhised saame ja selles mõttes sealt malli võtta ja selle järgi siis ka abiarstidega käituda, et korra aastas kutsutakse siis ikkagi meid koolitusel, et põhimõtteliselt see on see sama asi. Et siiski ma arvan, et see on võimalik korraldada, et kõik arstid ilmselt ikkagi ei taha juhendada ja ei võta endale abiarste, et need on kindlasti kindel kontingent, kes sellest koolitusest osa peaksid võtma. Liis, kas sa tahtsid täiendada?
Korraliselt mõtlesin seda, et üks probleem on ka kindlasti see, et noh, kui kliinikumis suurem osa arste puutuvad kokku ka õpetamisega, siis nad väga palju ka teavad sellest taustast, et mida meil üldse tänapäeval koolis räägitakse, mis on meie pagas. Et tegelikult, kui me juhendaks saab inimene, kes ei puutu õppetööga kokku, siis võibolla ei jäägi nagu, noh, tal puudu seda nii-öelda juhendamise oskust kui seda sellist, aga võibolla just seda teadmist, et mida see noor inimene teab, et mis on tema taust, et kui palju ta sellest ülikoolis saanud on, mida ma peaks juurde rääkima, et pigem nagu just see pool võib, sest noh, kliinikumis tõesti enamus ju õpetavad, on üldjuhul selle õppekava kõigega väga hästi kursis, aga noh, seda ei saa ju eeldada kõigilt arstidelt üle riigi. Nii, viimane sõna rahvalt läheb Nevele. No, mina tahan jällegi kommenteerida seda siit sellest õpetava asutuse poole pealt, eks ju, et ma pean nüüd jälle tunnistama, et see on meie infosulg, sellepärast, et nii Tartu Ülikooli kliinikumi täienduskeskus kui ka Eesti Arstide Liit ja Tartu Arstide Liit on pannud käima projektid, mis on just juhendajate õpetamine. Selle üks probleem on olnud tõesti see, et nendel koolitustel käivad need, kes oskavad koolitada. Ehk siis, et see, kellele oleks seda vaja, on nagu raske, aga me natuke tuleme siin tegelikult meie eelmise sessiooni juurde see, mida ütles Liis. Ehk siis, et muu maailm ei tea, mida ülikoolis õpetatakse. Ehk siis see on see, kus me jõuame jällegi sinna sama pädevuse kontrollini. Ehk siis, et pädevuse kontrolli on ka selleks vaja, et me teaksime, et meie maakonna arstid teaksid, mida meie Tartu Ülikool õpetab. Selge. Nii. Hakkame otsi kokku tõmbama, et paluks teil igal ühel öelda mõned lõpusõnad ja ma mõtlesin, et lõpusõnad võiksid olla teemal, et milline võiks siis olla abiarstinduse süsteem 10 aasta pärast. Ehk siis selleks hetkeks võiks ju tissi ligipääs olla juba tööle läinud, aga mis veel? Liis, alustame sinust. Oh, see on küll üks raske küsimus, sest see abiarstindus keerleb mul peas ühtepidi, teistpidi ja kolmandatpidi, aga seda, milline ta välja võiks näha, seda ma küll ei oska spekuleerida. Ma arvan, et 10 aasta pärast on see süsteem selline, et kuskilt on sellele tulnud stabiilne rahastus. Ma ei ütle kust. Ja ma arvan, et lahendatud on ka need probleemid, mis tekitavad tagasisides vahepeal seda, et mõni tudeng või juhendaja annab süsteemile hindeks 3 või vähem. Kuigi neid praegugi on väga üksikuid, siis 10 aasta pärast neid enam ei ole, sest me kõik oleme õppinud omavahel suhtlema. Abiarstid annavad teada, mida on neil vaja ja juhendajad on kõik õppinud väga hästi juhendama. Ma tahan loota, et 10 aasta pärast on see süsteem veel alles, et ei ole leitud midagi uut, paremat. Ja ma loodan, et selleks hetkeks on siis välja kujunenud abiarsti töös kasutavate haiglate igaühe enda arusaamine ja visioon, kuidas nad kasutavad. See info on jõudnud ka nende inimesteni, kes abiarstiks püüdlevad, kes sinna tulevad. Juhendajad on saanud aru, kuidas juhendada ja juhendatavad on juhendamisega rahul. No mis mul enam siin lisada, et ma lihtsalt tahan, mõtlen, et see võiks olla nagu arsti õppe lahutamatu osa, et kuskil pärast 4. kursust hakatakse ikkagi praktilise tööga tegelema ja inimesed selle käigus siis suudavad endale valida õige eriala. Asetades minul ei ole küll doktor Kaasiku sõnavõtule midagi lisada, minu mõelest oli seal kõik väga ära öeldud ja mida ma väga tahaks loota on see, et me natuke vähem klammerdume endasse raha küsimustesse ja suhtume sellesse natuke rohkem sisuliselt. Võibolla jah, et kõik on juba siin ees ilusti ära öeldud, aga et võibolla sellist
sujuvust ja sellist nagu, et see süsteem oleks rohkem siin õlitatud, et me 10 aasta pärast räägiksime siin pigem sellistest kosmeetilistest muredest, et mis värvi riided võiks abiarst kanda või no, mis